Аламай күн сыламынан Мэндэ Дугуй күндүкү кыкран көрөр, охтон бараммат бастаах уолан бүппэт уулаах, тохтооххо хороммот дьоллоох бастахха бараммат баайдаах, уостубат уйгулаах, быстыбат быйаҥнаах Сахабыт сирин олохтоохторо. Бүгүн муус устар 14 күнэ, бүгүн сэттиэлэбит күнэ аан күн буолар, онон күндү көрөөччүлэрбитигэр үүммүт күҥҥүт, үүммүт сэттиэлэҕит хайатар даҕаны таһаарыылаах, кыайыылаах, хотуулаах, ситиһиилээх, түбүктээх буолун диэн сарсыардааҥы алгыс тылбытынан Саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Күн бэҕэһээ муус устар иккис баскыһынньатыгар уол оҕо күнүн бэлиэтээбиппит. Бу күнү Саха Республикатын Ил Дарханын Егор Борисов 2017 сыллаах олунньу 16 күнүгэр тахсыбыт ыйааҕынан бэлиэтэнэр. Онон уол оҕолору, эр дьону, аҕалары, эһээлэри бука барыларын, бука барыгытын ааспыт бырааһынньыгынан ититик истинник эҕэрдэлиибит. Онтон күндү гражданнар бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ интэриэһинэй сюжет Тар интэриэһинэй кэпсиилэр баар буолуохтара, үүттээх чэйгитин куттуҥ, кофеҕытын оҥостуҥ уонна саҥа күн биэриини астына дуоһуйа көрүҥ диэн ыҥырабыт. Билигин күн-дьыл туругун кытта билсиэххэйиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн, бүгүнэ сылдалта чааса киин улуустарга аҕыс, күнүһүн 4 градус тымныы, Ленинградга аҕыс, күнүһүн 1 градус тымныы буолуоҕа. Хоҕуру улуустарга 10, күнүһүн 3 градус тымныы, Бүлүү умнаһынан 17, күнүһүн 2 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 13, күнүһүн 3 градус тымныы, арҕаа улуустарга 12, күнүһүн 2 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Халыман Дигир улуустарыгар 17, күнүһүн 0 градус буолуоҕа, Дьааҥыга 17 градус, күнүһүн 7 градус тымныы буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 18, күнүһүн 4 градус тымныы, онтон Туймаада хочотугар дьоллоох Дьуусу куораппытыгар сырдалта чааска 6 градус тымныы салгын баттаһана 756 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 3-2 градус тымныы буолуо диэн күнү дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр уонна бигэ диэн эһиэхэ эрэннэрэр. Үүмүк күн сонуна үгүс буолуохтун, республикабыт сүрүн сонуннарын болҕойуоххайыҥ. Эфиргэ хассардааҥы уһуннары көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хассарданан. Амма улууһугар Саха Өрөспүүбүлүкэтин сүрүн федеральнай инспекторын эбээһинэһин толорооччу Денис Диких үлэлээтэ. Оробуочай бөлөх тутулла турар объектэргэ сылдьан үлэ хаамыытын билистэ. Ол курдук, күн бүгүн Аммаҕа икки социальнай объект күҥҥэ 200 киһини көрөр кыахтаах саҥа таас поликлиника, 360 миэстэлээх Амматааҕы лицей-интернат тутуутун бэдэрээччиттэрин көрүстэ. Хаарбах дьиэлэртэн гражданнары көһөрүү, тулаайах уонна ийэ, аҕа көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолору дьиэннэн хааччыйыы программатынан тутулла турар икки дьиэҕэ сырытта. Бу дьиэлэр ааспыт сылга киириэхтээхтэрин кэккэ биричиэнинэн үлэ уһаабыт, маныаха бэдэрээччиттэр быйыл сылы түмүктүү дьиэлэр күлүүстэрин олохтоохторго туттарар баҕалаахтар. Быйылгы былааннарын иһиттэ, кэккэ замечаниялары хордахтары бэртэлээтэ. Оннуттан ону барытын ылынан туран, тутааччылар барытын кэмигэр хаачыстыбалаах объектары үлэҕэ киллэриэхтэрэ диэн бигэ эрэнэ кэтэһэбит. Кэккэ причинэнэн арыйтардыллааллыбыт. Исиер кийдэхэ фундаментыгар мерзлотнайбыт добро биэрбэккэ именно нагрузка свай кыайан ылбаккабыт уһаатыбыт. Быйыл буоллаҕына ис үлэтинэн хаҕалыахпыт уонна ыһыл бүтээр дьиэбитин туттарыахпыт. Анал байыаннай дьайыыттан кэлбит дьон уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ үлэ булалларыгар көмө эмиэ тохтообот. Дьарыктаах буолуу киинигэр сүүстэн тахса киһи сылдьыбытыттан, отуттан тахсата үлэ булбут. Байыастар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ түргэнник дьарыктаах буолалларыгар анал былаан оҥоһуллан, онно ханнык салааҕа үлэлиэхтэрин баҕараллара, стажтара, хайа кууруска эбии үөрэниэхтэрин сөп ыйыллар. Маны таһынан муус устар 18 күнүгэр Арассыыйа Министериум түмэлгэ Бүтүн Арассыыйатааҕы үлэ дьаарбаҥкатын өрөспүүбүлүкэтээҕи түһүмэҕэ былааннанар. Ону 270 тэрилтэ бэрэстэбиитэлэ мустан үлэҕэ ыҥырыахтара. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар аналлаах площадка баар буолар. Маны буоллаҕына защитники Отечественного государственный пуонда тэрийэн ыытар. Республикабыт сокуонунан үлэ миэстэтэ квоталанар. Быйылгы сылга 885 миэстэ квоталанан турар түһүччүкэ тэрилтэҕэ. Онон буоллаҕына бу тэрилтэлэр эмиэ бэйэлэрин вакансияларыгар анал байыаннай дьайыы ылар кыттыылаахтарын ыларга интэриэстээхтэр. Улуу Кыайыы уон сылыгар аналлаах Өлбөт мэҥэ полката аахсыйа быйыл булкаас форматтаах буолуо. Ол курдук тэрээһини хайдах оҥорон ыытары олохтоох былаас бэйэтэ быһаарыныа. Эрэгийиэннээҕи отделениелар олохтоох былааһы кытта уопсастыбаҕа куттал суох буолуутун толору хааччыйбыт диэн быһаарыыны ылыннахтарына, Өлбөт мэҥэ полка хаамыыта үтүө үгэс быһыытынан куорат уулуссаларын, болуоссаттарын киэргэтиэ. Быйыл Саха иһэригэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар икки бөдөҥ спортивнай тэрээһин ыытыллыа. Бу туһунан физическэй култуура уонна спорт миниистирин солбуйааччы Аида Антонова иһитиннэрдэ. Ыам ыйын 16 күнүгэр адаптивнай көрүҥҥэ эрэгийиэннээҕи бэстибээл ыытыллыа. Онтон ахсынньы бэһис күнүгэр Аҕа дойду Дьоруойдарын күнүгэр байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин өйүүр соруктаах спорт тэрээһинэ былааннанар. Санатан эттэххэ, Саха иһэрин байыастара спорка ситиһиилэрин Арассыыйа таһымыгар 2023 24 сылларга номнуо көрдөрбүттэрэ. Бу чаастааҕы хонуммут итинник аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон үүммүт сэттиэлэбитигэр, үүммүт күммүтүгэр күннээҕи олохпутун, нэдиэлэтээҕи былааннарбытын, былааннарбытыгар биһиэхэ сулустарбыт тугу билгилилэри көмөлөһүөхтэр онон күндү көрөөччүлэрбитигэр анаан көрүөххэйиҥ гороскоп. Хой, бу сэттиэлэҕэ мал-сал, баай-дуол боппуруоһа сытыытык туруоҕа. Дьиэҕин-уоккун кэҥэттэр, өрөмүөннүүр баҕа санааҥ баһыйар. Ол эрээри улахан быһаарыныыны ылыныах иннинэ хас да бүк толкуйдан, ыксаама. Оҕус, саҥа сэттиэлэ олус уратытык ааһыаҕа. Үп-харчы чааһыгар төбөҕүн сынньыаҥ, төһө кыалларынан харчыгын кэмчилээн туттуоҥ эрээри онтукайыҥ кыаллыа суоҕа. Билигин саамай сүрүнэ кэлэр ороскуоттаргын ааҕын. Игирэлэр, бу сэттиэлэҕэ үлэлиир эйгэҕэр элбэх болҕомтону анаа. Харчы өлөрөргө саҥа суоллар арыллыахтара, саамай сүрүнэ тойону-хотуну кытта иирсимэ, оччоҕуна барыта сатаныа. Сэттиэлэ бүтүүтэ ону-маны атыылаһарга табыгастаах буолуоҕа. Араак, харчыгын бэйэҕэр эрэ барыы сатаа. Атын дьону хааччыйартан сылайыаҥ, санаан да түһүөн сөп. Санааҕын сааһылаа, үлэҕэр наһаа ыгылыйыма, холку буол. Хахай, олус таһаарыылаах сэттиэлэ тосхойдо. Онон сүрэҕэлдьээмэ, үлэлээ, хамсаа. Дьылҕа бэйэҕин көрдөрөргө биир түгэни бэлэхтиэ, ону куоттарыма. Үпкэ-харчыга болҕомтолоох буол. Кыыс, сүрэҕэлдьээбэтэххинэ үлэ-хамнас бэйэтэ көстө туруо, хамнас да быстыбакка кэлиэ. Араас барыыстаах дьыалаҕа саҥа салҕалааһыннарга табыгастаах кэм. Ыйааһын, бу күннэри чугас доҕотторгор аныаххын сөп. Олоххун тосту уларытар быһаарыныы ылынаргар саарбахтыыр буоллаххына, бу кэмҥэ тугу да уларыта сатаабатыҥ ордук. Саҥа билсиһиилэр баар буолуохтарын сөп, ол эрээри урукку доҕор саҥатааҕар ордугун умнума. Скорпион, бу сэттиэлэҕэ элбэҕи ситиһэр кыахтааххын. Үлэни таптыыр буолаҥҥын үгүс дьоҥҥо үтүө холобур буолаҕын, бу күннэргэ доруобуйаҕын көрүнэ сырыт. Охчут, санааҥ түһэр кэмигэр сүргэни көтөҕөр тэрээһиҥҥэ сылдьан сэргэхсийиэҥ. Сэттиэлэ бүтүүтэ чугас дьонуҥ ардыгар эйигин өйдөөбөт курдук буолуохтара, онтон санааҕын түһэримэ. Чубуку, өр кэмҥэ кистии сылдьыбыт кистэлэҥиҥ өрө күөрэйэн тахсан чугас дьоҥҥун соһутуон сөп. Улахаҥҥа уурбат дьонуҥ этиилэригэр болҕойор кэм кэллэ, түөкүттэр угаайыларыгар киирэн биэримэ. Күрүлгэн, хас биирдии түгэнтэн, кэпсэтииттэн бэйэҕэр саҥаны иҥэринэргэ кыһалын. Сэттиэлэ саҕаланыыта дьон барыта эн утары туруммут кэриэтэ буолуоҕа. Тылгын-өскүн, туттугун-хаптыгын көрүнэ сырыт. Эрдэ тылаһыаххын баҕарбыккын ылан дьоллонуоҥ. Балыктар, саҥа сэттиэлэни холкутук атаар, сороҕор кыраттан кыыһыра сылдьар буолуоҥ, улахаҥҥа иирсээн тахсыбатын туһугар мөккүөрдээх түгэнтэн куотунар ордук. Эккин-сииҥҥин чэбдигирдэргэ өрөбүл күн бэртээхэй кэм. Маны тэҥэ соҕотоҕун олорон өйгүн-санааҕын саахаланарга табыгастаах күн. Күндү көрөөччүлэри бит үөрэх дьыла түмүктэнэрэ чугаһаатар чугаһаан иһэр. Ону кытта оскуоланы бүтэрээччилэргэ биир кэлим эксээмэн. Экзамен туттарарга оҕо басытан туран бэйэтин билиитигэр тирэҕириэхтээх, кини бэйэтигэр эрэлэ үөрэх дьылыгар үөрэммититтэн тутулуктаах буолар. Эксээмэн туттарарыгар оҕо долгуйара, санаата түһэрэ, бэйэтин намыһахтык сананара төрөппүттэртэн быһаччы тутулуктааҕын өйдүөхпүтүн наада. Ол эбэтэр оҕоҕо төрөппүт дьайыыта олус улахан, оҕоҕо бу тыҥааһыннаах кэмҥэ Хайдах өйөбүл буолабыт, тугунан көмөлөһөбүт диэн боппуруос үөскүүр. Онно оҥоһуу өй сүбэтин-аматын истиэҕиҥ. Бастатан туран, оҕо дьарыктанарыгар, эксээмэннэригэр бэлэмнэнэригэр сөптөөх усулуобуйаны тэрийиллиэхтээх. Ол курдук уруок ааҕар миэстэтин анаан, дьиэ иһинээҕи дьон мэһэйдээбэтин курдук балаһыанньаны олохтуохтааххыт. Психологтар сүбэлэринэн, уруок ааҕар хос иһигэр фиолетовай уонна саһархай өҥ элбэх буолуохтаах, ити дьүһүннэр мэйии үлэтин күүһүрдэллэр эбит. Оҕо хайдах аһыыра улахан оруолу ылар, эрэсиими тутуһуохтаах. Аһыыр рационугар балыгы, иэдьэгэйи, эриэхэни элбэхтэ сиэтиҥ, ити бородуукталар эмиэ мэйии үлэтигэр элбэх туһалаахтар, көмөлөһөллөр. Куруутун оҕоҕо өйөбүл буолан араас ньымалары туттуоххутун сөп, а оҕо ситиһиилэриттэн дуоһуйууну, астыныыны билириэхтээххит, хайҕабыл тылларын этиҥ. А оҕо араас сорудахтары ситиһэригэр сөптөөх ирдэбили оҥоруохтааххыт. Мин билэбин, эн маны сатаан оҥоруу. Кыһалыннаххына, эйиэхэ барыта сатаныа. Эн маны барытын бэркэ диэн билэҕин. Оҕоҕо болҕомтолоохтук сыһыаннаһан, кууһан, имэрийэн, сыллаан, кинини таптыыргын биллэрэн сылаас, сырдык иэйиилэри иҥэрэ сылдьыахтааххыт. Оҕолор идэни талалларыгар ханнык психологическай ыарахаттары уонна сыыһалары көрсүөхтэрин сөбүн кыратык сырдатыам. Оҕо кыра эрдэҕинээҕи баҕатын, улааттахпына маннык үлэһит буолуом диэн таларын улаатыар диэри ситэ сайыннарбата, талбыт үөрэҕэ ханнык үөрэх кыһаларыгар баарын, ханнык биридимиэттэри туттарыахтааҕын чуолкайдык билбэтэ. Төрөппүт сабыдыала, холобур, мин оҕо эрдэҕинээҕи баҕа санаам идэтигэр сатаан үөрэммэтэҕим, онон саатар оҕом үөрэннин, диэн күүс өттүнэн ол үөрэххэ ыытан үөрэттэриитэ. Ол аата оҕо бэйэтин баҕатынан талан ылбата, бу сүбэлэри тускутугар туһаныҥ, оҕоҕут эксээмэнин туттарарыгар күүс-көмө буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит туһаайан оскуола оҕолоругар этиэм этэ, оннооҕор буолуохтар туттарбыппыт, эһэлэҕин туттарыаххыт наһаа арҕаамаҥ, барыта тэҥҥэ буолуоҕа, хүрүнэ диэн бэйэҕитигэр эрэллээх, уоннаттан долгуйбаккаҕыт эрэ эксээмэҥҥитигэр бэлэмнэниҥ диэн ыҥырабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэриибит Бириибитинтэн билиһиннэрэ буоллахпытына биһиэхэ төрөөбүт тыл уонна литература бастыҥ учуутала күрэс кыайыылааҕа биһиги билэр Хаха сиригэр биллэр суруйааччы Рустам Николаевич Каженкин кэлэн ыалдьыттыаҕа. Кини дьэ манна бу күрэххэ хайдах кыттыбытын, туох ханнык түһүмэхтэр баалларын билиһиннэрэн барыаҕа. Ону тэҥэ ыччат десана Анаабыр улууһугар тиийэ Бараһардьыбыттара массыынанан үс күн устата төптөрү үс күн айанныыллар, үс күн төптөрү кэлэннэр дьэ 12 күн устата хайдах илдьэн кэлбиттэрин туһунан кэпсиэхтэрэ. Ону тэҥэ Эн сулускун бырайыак дьүүллүүр сүбэ председателэ Сахаайа кэлэн биһиэхэ эмиэ ыалдьыттыаҕа. Арахсыман, биһигини бииргэ буолуҥ. Уу Алдан улууһун Мындааба сэлиэнньэтэ Бороҕону кытта ыаллыы турар туспа суоллаах-истээх, баай историялаах үтүө түөлбэ буолар. Хойус саҕаттан бу сиргэ оҥорон таһаарыы, тыа хаһаайыстыбата балысханнык хайдыбыта. Улууска аан маҥнайгы таас дьиэлэр бу сэлиэнньэҕэ тутуллубуттара элбэҕи этэр буолуохтаах. Үлэһит, мындыр толкуйдаах, эт-сиин өттүнэн күүстээх дьон дьонноох кэрэ дойду туһунан салгыы кэлэр материалга Аскалон Хименеп кэпсиир. Үтүө сарсыарда буолуохтун, Сахабыт сирин олохтоохторо Мүрү нэһилиэгэр Мындааба диэн сүрдээх үчүгэй түөлбэ баар уонна бу түөлбэ күн бүгүн хайдах олорорун туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Эһиэхэ анаан мин аттыбар Мүрү нэһилиэгин баһылыга Прокопий Румянцев турар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, бу Мындааба сүрдээх дириҥ историялаах бөһүөлэк буоларын билэбин уонна күн бүгүн бу Бороҕону кытта сэргэ эмиэ сайдыы суолунан эрэллээхтик хардыылаан иһэр. Күн бүгүн хайдаҕый олохчаах? Онтон бүтэһик перепись түмүгүнэн 1035 киһи олорор диэн ааҕылла сылдьар. Оттон улууспута биир улахан бөһүөлэгинэн ааҕынабыт. Онтон бэйэтэ үрдээх түмсүүлээх дьоннордоох чайханаата. Маннаттан лицей оскуола баар, икки детсад үлэлиир. Онуттан социальнай объектар бааллар. Онуттан билиҥҥи туругунан бу оскуоланы саҥардыы боппуруоһугар үлэлэһэ дьабыт улуус дьаһалтатын кытта. Онуттан олохтоохтор клуб туруорсалар саҥа клуб. Билигин оттон кыракый чөкө клубка барбыт. Онтон манна ол клубка үрдээх элбэх секциялар ыытыллаллар, араас мастер-класстар ыытыллаллар. Онтон үрдээх түмсүүлээхтик уонна үрдээх тохтуу сэргэхтик олорор бөһүөлэктэн этиэххэ наада. Онуттан бу республика Россия таһымыгар бу культурный да өттүгэр, спорт да өттүгэр, үөрэх түгэр барыта үрдээх үчүгэй кыттан иһэллэр. Элбэх үчүгэй ситиһиилэрдээхтэр, онтон биһи мындаабы дьону сэргитинэн киэҥ туттабыт. Онон бэйэлэрэ эмиэ бу общественный үлэҕэ үрдээх сыстыганнар. Нэһилиэк дьаһалтата ыытар үлэтигэр барытыгар кыттан иһэллэр. Араас мунньахтар буоллуннар, көссүүлэр буоллуннар. Олор биһиги дьаһалта билиҥҥи туругунан бу федеральнай республиканскай программаларга болҕомто уураммыт улахан үлэни ыытабыт. Маннаттан Мындааҕы бөһүөлэгэ дьоно маны биһиэхэ түһүгүс буолаллар. Куруутук ыытыллар мунньахтарга куруук элбэх баайга кэлэн кыттар. Онон быйыл холобура бу ППМИ диэн программаҕа конкурс аһаммыт. Манна билигин бу Борҕон Мындааба хатыыр дьоҥҥо саҥа аныгылыы уот тардыктаахпыт. Пешеходный тропа, били аныгы парковый светильниктары туруораммыт, соҕурууттан заказтааммыт. Онон бэйэлэрэ бу түөлбэ быһыытынан бу Министерство юстиции иһинэн некоммерческай организация тэрийбиттэрэ ТОС диэн, территориальное общественное самоуправление диэн, буттан нэһилиэкпитигэр бастакы. Бұлын уже былырыын уже тэринэннэр, уже бастакы кыйылар бааллар, былырыын холору Ил Дархан гранын кыттаннар, уже кыйылах тахханнар шебаме проекттаахтар. Ориентан үрдээх аргахтар, үрдээх үрдүк түмсэн үлэни хамнаһы ыыталлар. Оннуттан барытыгар үрдээх кыттан иһэллэр. Оннуттан бэйэбит дьаһалта эмиэ тумдаабаа хайата даҕаны үлэни хамнаһы ыыта сатыыбыт. Бары хайысханан бу суоллара буоллун, уулусса сырдатыыта буоллун, бу дьон сынньана сылдьар сирэ буоллун, условиятын оҥоро сатыыбыт. Үлэ көстүү оргуйар эбит биир тылынан эттэххэ дии. Уонна быйыл дойдуга Аҕа дойдуну көмүскээччи, Сахабыт Республикатыгар Ийэ дойдуну көмүскээччи сыла биллэрилиннэ уонна бары билэрбит курдук быйыл Улуу Кыайыы аҕыһын сыла буолар. Дьэ, манна эмиэ улахан үлэ ыытыллара буолуо. Манна Улуу Кыайыы күнүгэр нэһилиэкпитигэр улахан үлэ ыытыллара кэтэһиллэр. Таҥараһыны тэрээһиннэр бу бэлиэ сирдэрбитин саҥардан, тупсаран үлэлэри хайатар да ыытыахтаахпыт. Онтон биир төһүгүс буолуоҕа манна бэтэрээннэрбитигэр бу волонтер оҕолорбутун, ыччаттарбытын таһааран көмөлөһүннэрэн кыһалҕаларын быһаарарга диэн онтон үлэни туһана үлэни ыытыахпыт. Махтал буолуохтун, дьэ, Мүрү нэһилиэгэ, Мындааба бөһүөлэгэ өссө да инникитин үүнэ-сайда турдун диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги өссө даҕаны Уйгу сирэ Уус Алдан улууһун биир кэрэ түөлбэтиттэн эһиэхэ анаан араас сюжеттары, холбонуулары көрдөрүөхпүт, иһитиннэриэхпит, онон көрөн, истэн иһээриҥ. Аскалон Семенов, Сергей Софронов, Уус Алдан. Муус устар тохсус онус күннэригэр республикатааҕы Басхан дьылабыай күрэх бэһис төгүлүн ыытылынна. Күрэскэ оскуола хаастаах уолаттар тыллар тылларын баайынан, киэҥ билиилэринэн, көрүүлэринэн, өйдөрүнэн куоталастылар. Салгыы кэлэр материалга биир идэлээхпит Айына Егорова кэпсиир. Басхан дьылабыай оонньуу республика таһымыгар киэҥ далааһыннаахтык ыытыллыбыта быйыл бэһис сылыгар барда. Күрэҕи Саха Республикатын оҕолорун уопсастыбаннай холбоһуктарын сойууһа, Үөһээ Бүлүүтээҕи Тускул оҕо киинэ, Үөһээ Бүлүүтээҕи Сомоҕо оҕо хамсааһына уонна Исидор Никифорович Барахов аатынан Саха Республикатын судаарыстыбаннай түмэлэ иилээн-саҕалаан ыытар. Басхан уол оҕону сахалыы сиэр-майгы, өй-санаа өттүнэн сайыннарар, төрөөбүт дойдуга үтүө сыһыаҥҥа, тапталга иитэр сыаллаах-соруктаах ыытыллар. Биһиги оттон бу быйылгы басхан күрэхпит дириҥ суолталанан ыытылла турар. Ол курдук оттон бары билэргэ курдук Арассыыйаҕа аҕа дойдуну, Саха сиригэр Ийэ дойдуну көмүскээччилэр сыллара, Кыайыы аҕыс сыла уонна бу муус устар 13 күнүгэр Саха сиригэр уол оҕо күнүн бэлиэтиибит. Онон ол чэрчитинэн барыта дириҥ суолталанан ыытылла турар. Биир сүрүн хорукпут диэн буолар, саха тыла хүтэн симэлийэн эрэр диибитти, онно эмиэ олугуран, онно эмиэ үлэлэһэ сатыыбыт. Бу биһи бырайыакпыт ис туруга барыта хахалыы, хахалыы үчүгэйдик хаҥарар оҕо, ханаатын этинэр оҕо, ырааҕы толкуйдуур оҕо, дириҥи көрөр оҕо, ааҕар оҕо бу түһүмэххэ көстөн тахсан кэлэр. Уонна бу конкурс бутугар элбэх киһи хабыллар, элбэх киһи хамсыыр, көрдөххө биир эрэ оҕо кыттар курдук гынан баран кини тула элбэх киһи хамсыыр. Басхан уол оҕо дьылабыай күрэҕэ аан бастаан Үөһээ Бүлүү улууһугар 2012 сыллаахтан ыытыллан саҕалаабыта. Быйыл 12 улуустан 20 басхан уол илин-кэлин түһүстүлэр. Улуустар бэйэлэрин истэригэр күрэх ыытан, бастыҥтан бастыҥ уолу талан республикатааҕы күрэххэ кытыннара аҕалбыттар. Биһиги улууспут бу басхан күрэххэ төрдүс сылын кыттар. Биһиги оҕолорбут оттон олус сэҥээрэллэр бу бырайыагы. Иннинэн курук көхтөөхтүк кыттабыт. Быйыл улууспутугар бастакы түһүмэххэ эмиэ нэһилиэк оскуолаларыттан хетте уол кыттыбыта. Улууска ыытыллыбыт күрэх үрдээх үрдүк таһымнаахтык аспыта. Онно уолаттар оттон бэйэлэрэ эмиэ үрдээх элбэх тургутууну барбыттара. Уонна бары анал аакка тиксибиттэрэ. Онон Усенон бу бырайыак уолу үрдэтэргэ, уол өйүн-санаатын тургутарга, бэйэлэрин дойдуларыгар бэриниилээх буоларга үрдээх. үчүгэй бырайыак диэн сыаналыыбыт. Күрэс уопсайа биэс түһүмэхтээх, хас биирдии түһүмэх уол тобуллар толкуйун, өйүн сымсатын, тылын сытыытын тургутар соруктаах. Ол курдук бастакы удьуор утума түһүмэххэ уолаттар үгүстэрэ сэттэ, тоҕус көлүөнэҕэ диэри ийэ-аҕа уустарын хасыһан билсибиттэр. Оттон Мэҥэ Хаҥалас басхан уола Ярослав Ксенофонтов бэл диэтэр төрүччүтүн сүүрбэһис көлүөнэҕэ тиийэ үөрэппит. Мин буллаана бу удьуор утумугар бастакы түһүмэххэ улаана күрэхтэһэбитигэр төрүччүбүн оҥоробор ийэм, эбэм булан үһүөн көмөлөөн хайаапыт өттүһүнэн күүскэ үлэлээтэхпитэ. Ол национальный архивка запрос ытаммыт 1924 сыллаах үөрэх иһин үчүгэй бай документ кэлэн түспүтэ. Ол докумеҥҥа биһиги элбэх бай информацияламмыт. Ол документ кэлэн түспүтэ биһиги баҕар 11 көлүөнэ тема тохтоон хаалыахпытын эппитэ. Ол документ улаханы элбэҕи быһаарбыта. Оны 2010 сыллаахха хаһыат хайаабыппыт. Эһэм өттүттэн 14 көлүөнэ диэри үөрэттим, эбэм өттүттэн хүрбэ көлүөнэ диэри үөрэттим. Салгыы уолаттар дойду салайааччыларын тус бэйэлэрин көрүүлэринэн кэпсээтилэр, блиц ыйытыыларга хоруйдаатылар. Күрэхтэһии иккис күнүгэр дебат күрэһэ ыытылынна. Манна уолаттар билиҥҥи олоххо тыҥаан турар кыһалҕалар тула мөккүстүлэр, санааларын эттилэр. Онтон кыайыыга эрэл иһин би барыларыгар баар буолуохтаах. Үрбэ киһи бары кыайабын диэн кэлбиттэрэ буолуо дии саныыбын. Оттон бары бэлэмнээхтэр, аһа бары бэлэмнэн кэлбиттэр, төрүччүлэрин үчүгэйдик үөрэппиттэр. Бары маладьыастар буоллаа дэгиттэр дьоннор эбит. Өрөспүүбүлүкэбит, дойдубут кэлэр кэнчээри ыччата, басхан эрбэртэрэ инники эрэллэрбит, бэрт сымса толкуйдаах, киэҥ көрүүлээх эбиттэр. Инникитин да маннык күрэхтэр бараллара сахалыы сиэр-майгы, үтүө үгэс, тыл сайдыытыгар сүдү күүс буоларынан лаахтар Айна Егорова, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Бас көс хаан диэн тылтан тахсаннар басқан 2025 бу дьэ хаһыс да көлөн республикаҕа ол иннигэр региональнагы ыппыттар региональнагы күрэхтэригэр мин Бүлүү умнаһын улуустарыгар муҥутуур кыайыылаах буолбутум уонна махтал тылларбын тириэрдиэхпин баҕарабын уһуйааччыларбар Саргылана Лукинична Ильинаҕа, Алена Геннадьевнаҕа, Үөһээ Бүлүүтээҕи оҕо тускул сомоҕо оҕо хамсааһыныгар барҕа махталбын биллэриэхпин баҕарабын. Чахчы даҕаны бу күрэх баар буолан саҥарарга иҥэрэргэ үөрэнэн, бэйэбин бэйэм санаабын толлубакка дьон иннигэр тахсан саҥарарга үөрэммитим. Онон дьэ маннык күрэххэ эһиги оҕолоргутун кытыннарын уонна басхан хайатар даҕаны сайда турдун. Бу күннэргэ Алаас алгыстаах ырыалара диэн норуот тапталлаах ырыаһытыгар Анастасия Николаевна Варламова Эдьиий Наста айар олоҕор анаммыт кинигэ сүрэхтэниитэ буолан ааста. Салгыы кэлэр материалы болҕойоххайыҥ, сэргэххэйиҥ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин народнай артыыһа, саха ассыыр култууратын үтүөлээх үлэһитэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо Анастасия Николаевна Варламова Эдьиий Настаа Чордонтон тахса саха норуота сөбүлээн ыллыыр ырыаларын суруйбута. Онуосуна кини ырыаларыттан саха тугун сахалыы тыллаахха, сахалыы санаалаахха, сахалыы өйдөөххө сүрэҕин ортотунан киирэр тыллаах, мелодиялаах ырыалар буоллахтара дии. Тоосуйанан мин кинини кытта элбэхтик гастроллаабыппыт, ити Уһалданынан, Сунтаарынан, туох намынан элбэх сиринэн буоллаҕа дии. Ону туох норуот ылынарын туһунан киһи этэ да барбат уонна биир саамай интэриэһинэй диэн баар, кини ырыатын киһи истэ олоруох курдук. Олох тугунан киһи надоел буолбат. Өссө уонна биир интэриэһинэй кини ыллаан истэҕин аайы куолаһа өссө чөллөрүйэн иһэр этэ. Ол улахан ырыһыт дьиҥинэн эбит. Эдьиий Настаа олус дириҥ киэҥ философиялаах айымньылардаах, киһи бу орто дойдуга оҕо буолан төрүөҕүттэн биһик ырыатыттан саҕалаан бу орто дойдуттан арахсыар диэри олоҕун барытын айымньытынан хоһуйан көрдөрбүт киһи буолар. Биир түгэҥҥэ төрдүө буолан Сунтаарга тиийэ сылдьыбыппыт. Анастасия Николаевна кытта. Кини оттон гастрольга сырыттаҕына туох да борустуой киһини кытта, оҕону кытта оҕо, кырдьаҕа кырдьаҕас сүүрэн-көтөн оннук сылдьар этэ. Тэбистэҥҥэ биир түгэҥҥэ буолла Элгээйгэ. Элгээйи тиийбиппит кэннэ буолла дьэ арай хойутаата концерга. Ону хайдах буолла диэппит били давление тахсыбыт. Инньэ кэнэн дьэ биһи ол скорый газубаннаан онно дьиэтигэр тиийэн укуоллаан баран сүүрдэн аҕалан түөрт ырыны подряд ыллаан баран төптөрү бардаҕа дии ол квартиратыгар. Оннук наһаа этэргэ дылы туох да иһитэр этибит. Хасса суохта оннук. Бу кинигэни биир дойдулаахтара уонна Георгий Иванович Попов түмэн оҥордулар. Кинигэ сүрэхтэниитигэр Анастасия Варламова биир дойдулаахтара айар эйгэҕэ бииргэ үлэлэспит дьоно-сэргэтэ кэлэннэр үс сыллаах сыралаах үлэлэрин сүрэхтээтилэр. Мин ити ырыанньыгыттан туох диэн Эдьиий Настаа духуобунай нэһилиэстибэтин кини айымньыларын үйэтитэр сыаллаах оҥордум. Ити ырыанньыкка ырыанньык атын ырыанньыктартан уратыта диэн кини куйаар кодунан Эдьиий Настаа передачалара, кэнсиэртэрэ, ырыалара, компакт-дискалара киирдилэр, үйэтитиллэр. Уонна буоллаҕына хас да түһүмэҕинэн араарбытым, алта түһүмэххэ онно Эдьиий Настаа биллибэт ырыалара, хоһоонноро киирдилэр. Алаас алгыстаах ырыалара ырыанньык кинигэ музыканнарга, ырыаһыттарга, уһуйааччыларга уонна ырыаны таптааччыларга бэрт улахан дьоһун бэлэх буолара саарбаҕа суох. Анастасия Филиппова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Үтүө ассарданан, ассардаҥ оһуннары салгыыбын. Сыл бүтүөр диэри Саха сиригэр түөрдэн биир социальнай биэги үлэҕэ киллэрэри былаанныыллар. Бу туһунан бырабыылса председателэ Дмитрий Садовников Саха Республикатын тутуу министиэристибэтин кытары ыыппыт мунньаҕар иһитиннэрдэ. Ол курдук 11 оскуола, биир оҕо уһуйаана, икки эбии үөрэхтээһин эбийиэгэ, биир үөрэх, алта физическай култуура уонна спорт, 13 здоровье харыстабылын, сэттэ култуура объектэрэ аһыллыахтара. Маны тэҥэ «Инфраструктура для жизни» национальнай проект итинэн 690 тыһыынча квадрат метр иэннээх олорор дьиэни киллэрэри былаанныыллар. Бүлүү улууһугар кыстык улахан ыарахаттара суох түмүктэннэ. Билиҥҥитэ хаалбыт 24% саппаас от аны күөххэ диэри тиийиэҕэ. Быйыл ааспыт сылга тэҥнээтэххэ төрүөх үчүгэй, күн бүгүн 1509 төбөҕө тэҥнэстэ, онтон оройуоҥҥа ынах сүөһү уопсай ахсаана 10 тыһыынчаттан таҕыста. Улуус үрдүнэн кэнники сылларга сонун бырайыактар, кэскиллээх саҕалааһыннар олоххо киирэллэр. Биир оннук үтүө холобурунан Дьөккөҥҥө Сиккиэр хаһаайыстыба үлэтэ буолар. Манна ынах сүөһүнү түргэнник ситэр салааны тэҥэ мүөттээх ыҥырыаны иитэллэр, агротуризм хайысхатынан эмиэ дьарыктаналлар. Ол курдук хаһаайыстыбалаахтар Татарстан Республикатыттан икки сыллааҕыта тыһыынча уйа тигээйини аҕалан, ааспыт сылга икки аҥаар туонна мүөт ыллылар. Быйылгы дьылга былааҥҥа бэс ыйыгар Рустем Рухатович бээтинэ кэлиэхтээх, икки нэдиэлэ үлэлии, кини маткалар аҕалыахтаах уонна биһини маннык разведение мантарга туохха онтун үүннэрэн таһаарарга туохтуохтаах, үөрэтиэхтээх. Былырыын 67 ыстаабыта, быйыл 57. Онтон билигин бу ол Тигээйи матка аллаҕына эмиэ сүүстэн тахса булуохтаах. Уонна быйылгы ситиһиибиттэн международный тигээйи глобал ким диэҥҥэ баран мүөппүтүн ыытаммыт кыттыыппыт. Онтон мантан иннэтэ үлэлэһэн үчүгдүк быйыл кыстаан кыстаан таҕыстылар. Бу күннэргэ Мирнэй оройуонугар 200 оҕо хомуска Ньурга үөрэниэҕэ. Ол курдук Ил Дархан граныгар аан дойду норуоттарын хомуһун түмэлэ уонна киинэ итиэннэ хомус уопсастыбаннай киин бииргэ үлэлэһэн, 2023 сыллаахха культурно-образовательное событие «Хомусный код» диэн бырайыагы оҥорон кыайыылаах тахсыбыттара. Күн бүгүн бырайыак хомус эйгэтэ диэн ааттанан, үөрэнээччилэргэ култуура уонна үөрэхтээһин ситимнээх ураты эйгэтин тэрийэн, үүнэр көлүөнэни хомуска сыһыаран, үөрэтэ такайа сылдьаллар. Бырайыак иитинэн Мирнэй оройуонун оҕолоро хомус дьикти дьүрүскэнин үөрэтэн саҕалаатылар. Маны сэргэ Нал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоругар хомус бэлэхтээтилэр. Уопсайынан кэнники кэмҥэ көрдөххө Миинэгэ ото хомус сайдыыта көстөр. Бу мин манна студенныыр кэмнэрбэр, үлэлиир кэмнэрбэр хомусчут олох аҕыйах этэ. Биһиги Толбон диэн группалаах этибит. Ол группабытынан оттон ол эҥэр хомустуур дьоннор бааллар этэ буоллаҕа дии. Онтон билигин буоллаҕына музыкальная школаҕа, центр дополнительного образования, ДК Алмаз ити бартыгар үс сиринэн холобура Арылаахха, Айхалга бартыгар хомус баар. Онон оттон оҕолорго наһаа оттон олох болох солун буолбут буолу хуоҕа дии саныыбын. Оттон иһин ханна эрэ кулгаахтарын кырыытынан истибиттэрэ буолуо диэммин эрэнэбин. Ярославскай атынан история уонна култуура түмэлигэр көтөрдөр тустарынан кэпсиир быыстапка арылынна. Быыстапкаҕа кыыллар, көтөрдөр араас өҥнөөх куорсуннара, сымыыттара турдулар. Быыстапканы көрөөччүлэр түмэл үлэһиттэрэ чинчийии кэмигэр көтөрдөр айылҕаҕа дьиҥ хайдах олороллорун, алтыһалларын хаартыскаҕа түһэриилэрин көрүөхтэрин сөп. Быыстапка ыамыйын бүтүүтүгэр диэри туруо, оскуола оҕолоро босхо сылдьыахтарын сөп. Бу выставкаҕа уопсайынан көтөрдөр түүлэрин, кини олохторугар туох функциялааҕын, туох суолталааҕын көрдөрөр сыаллаах уонна манна кэлбит дьон араас өҥнөөх, кыраһыабай дьэрэкээн түүлэрдээх көтөрдөр чуучалаларын көрүөхтэрин сөп уонна оҕолорго анаан олох кыра оҕолорго анаан били былыргы ящердартан, рептилиялартан аҕалаан, кинилэр хайдах баччааҥҥа диэри эволюциялаан көтөр буолбуттарын ону эмиэ көрдөрөр выставка буолар. Сарсыардааҥҥы хонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Сахалартан бастакы социалистическай үлэ дьоруойа Роман Иннокентьевич Константинов. Ааспыт үйэҕэ үлэһит дьон кэлэр кэнчээри ыччаттарын сырдык, байылыат олохторун туһугар эт бэйэлэрэ этэҥҥэ буолалларын аахсыбакка, бары күүстэрин-күдэхтэрин, билиилэрин-көрүүлэрин, сатабылларын түмэн, олохторун бүтүннүүтүн үрүлүөр үлэҕэ анаабыттара. Биир оннук киһинэн буолар Боотур Уус улууһун бастакы Болугур нэһилиэгэр 1896 сыллаахха күн сирин көрбүт Роман Иннокентьевич Константинов. Кини 1931 сыллаахха дойдутугар дьонун-сэргэтин мунньан Константинов бөлөҕө дэнэр түмсүүтүн колхуоһу тэрийбитэ. Ити кэмтэн ыла сылгы иитиитигэр күүскэ ылсан үлэлээбитэ. Арамаан 40 сыл сылгы иитиитинэн дьарыктаммыта. Итинтэн 11 сылын биирдэм хаһаайыстыбаҕа, 29 сыл коллективнай хаһаайыстыбаҕа анаабыта. Кини салайар биригээдэтэ 1945 сылтан саҕалаан добуочча ситиһиилэнэн барбыта. Ити сыл кулун дьалыбый тахсыытын 94 сыл 4 бырыһыҥҥа тиэрдибитэ. Онтон эһиилигэр 95 сылы 5 бырыһынынан хапсыбыта уонна 1947 сылга 100 бырыһын буоларын ситиспитэ. Кини бу сыл 5 биэттэн 5 кулуну ылбыта. Күүрээннээх үлэтин туоһута кини СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1948 сыл атырдьах ыйын бэһис күнүнээҕи ыйааҕынан социалистическай үлэ дьоруойун аатын ылыыта Ленин уордьанынан уонна сиэрпэ, өтүйэ, кыһыл көмүс сулус мэтээлинэн наҕараадаламмыта буолар. Онтон күндү көрөөччүлэрбит Уу Алдан улууһуттан төрүттээх Илья Сергеевич Бочкарев Аҕа дойду улуу иһириитигэр иһирилэспит албан ааттаах суола Москва боруонатыттан Эльба өрүскэ тиийэ тардыллыбыта. Хорсун буойун, туруу үлэһит, үтүө киһи аата саха дьонун өйүгэр-санаатыгар, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ ахтылла туруо диэн эрэнэбит. Бүгүн Түгэн кэрэһитэ рубрикаҕа саха саарына аатырбыт халлаат, снайпер, мүнүмүөтчүк Илья Сергеевич Бочкарев туһунан көрүөххэйиҥ. Үтүө сарсыарданан күндү күөх экран нөҥүө көрөөччүлэр. Мин Вера Никифорова диэммин Саха Республикатын аудиовизуальнай киинин архивиһабын. Аҕа дойду улуу сэриитигэр 60 тыһыынчаттан тахса саха ньургун уолаттара саа-саадах тутан Ийэ дойдуларын көмүскүү арҕаа барбыттара. Сэрии араас фроннарыгар хааннарын тохпуттара, сураҕа суох сүппүттэрэ. Олор истэригэр геройдуу охсуспут биир хорсун буойун, инники кирбиигэ кыргыспыт аатырбыт снайпер-пулеметчик, икки албан аат, Кыһыл Сулус орденнар, хорсунун иһин онтон да атын бойобуой мэдээллэр кавалердара Бочкарев Илья Сергеевич буолар. Илья Сергеевич 1913 сыллаахха дьадаҥы дьиэ кэргэҥҥэ Дүпсүн улууһун Остуойка сирин Туора алааһыгар Барда сайылыгар төрөөбүтэ. Кыаммат-түгэммэт дьиэ кэргэҥҥэ үөскээн, үөрэх диэни билбэккэ, бэрт кыра сааһыттан үлэҕэ эриллэн улааппыта. Кини бойобуой суола 1941 сылтан 28 саастааҕар саҕаламмыта. Аҕа дойду Улуу сэриитин аатырбыт полководеһа Георгий Жуков ахтыы кинигэтигэр Москваны сибиряктар быыһаабыттара диэн махтанан сүгүрүйэн суруйбута баар. Ол Сибиир армиятын састаабыгар Илья Сергеевич миномет наводчигынан сэбиэскэй дойду хас биирдии муннугун иһин кыргыһыытыгар кыттыыны ылбыта. Аатырбыт буойун Клин, Рогачев, Ржев, Калинин куораттары босхолоспута, Польшаны, Пруссияны, Германияны ылыыннан бэйэтин бойобуой суолун түмүктээбитэ. Бу туһаайыыларынан кыргыһыыга хорсун-хоодуот саллаат быһыытынан буспута-хаппыта. Сэриигэ чөс сыл буолан баран Илья Сергеевич дойдутугар 1945 сыл бүтүүтүгэр эргиллэн кэлбитэ уонна эйэлээх олоҕу тутууга айгыраабыт хаһаайыстыбаны чөлүгэр түһэриигэ салгыы сайыннарыыга күүһүн сыратын ууран туран таһаарыылаахтык үлэлээн барбыта. 1946 сылтан Үүнүү колхоз бырабылыанньатын бэрэссэдээтэлинэн үлэтин саҕалаабыта. Төрөөбүт-үөскээбит дойдутугар бөдөҥсүйбүт Ленин аатынан колхоз бэрэссэдээтэлин солбуйааччыннан, оҕуруот биригээдэтин биригэдьииринэн, сылгы табаарынай ферматын сэбиэдиссэйинэн, Дүпсүн нэһилиэгин сэбиэтин бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбитэ. Дьөһөгөй оҕотун үрдүктүк тутар, таптыыр киһи баар буоллаҕына биир оннук киһинэн Илья Сергеевич этэ. Ат майгытын-сигилитин, туругун олус мындырдаан билэрэ. Холкуоска үлэлиир кэмигэр учаастактарга барарыгар массыына көрдөөн олорбот буолара, ыҥыыр сыарҕа атынан кэрийэн кэлэрэ. Кэнники сылларга төһө да куоракка сайын аайы төрөөбүт Дүпсүнүгэр тахсан, төһө күүһэ кыайарынан оттуура-мастыыра общественнай да үлэттэн туора турбатаҕа. Албан ааттаах буойун Илья Сергеевич Бочкарев 50 сыл бииргэ иллээхтик-эйэлээхтик истиҥник олорбут холоонноох доҕоро Анна Егоровналыын биэс оҕону иитэн, элбэх сиэни көрбүт дьоллоох кырдьаҕастар этилэр. Илья Сергеевич ыччаттара эһэлэрэ ситиспит кыайыытын махталынан ахталлар, кини иҥэрбит үлэҕэ үөрүйэхтэрин күннээҕи олохторугар туһаналлар. Хаалларбыт үтүө үгэстэрин чиэстээхтик салгыыллар. Хорсун буойун Илья Сергеевич Бочкарев аата үйэлэргэ ааттана, уруйдана турдун. Өйдүүбүт, махтанабыт, сүгүрүйэбит. Эһиги түгэн кэрэһити көрөн аастыгыт, көрсүөххэ диэри. Онтон Амматааҕы Хатыҥчаана уһуйааҥҥа Улуу Кыайыы аҕуон сылыгар аналлаах өйдөбүнньүк истиэнэ турда. Истиэнэҕэ уһуйаан иитиллээччилэрин, Аҕа дойду улуу сэриитигэр кыайыыны уһансыбыт хос эһэлэрин сырдык мэтириэттэрэ ыйаннылар. Көрүөххэйиҥ. Хатынчааны уһуйааҥҥа үүнэр көлүөнэ ыччаты Ийэ дойдуга бэриниилээх буола улааталларыгар туһуламмыт тэрээһиннэр тиһигин быспакка ыытыллаллар. Бу күннэргэ уһуйааҥҥа Кыайыы аҕыһын сылыгар анаммыт өйдөбүнньүк истиэндэ үөрүүлээх арыллыыта буолан ааста. Оҕону патриот быһын иитиргэ оҕо көрөн-истэн, тутан-хабан көрдөҕүнэ эрэ быдан түргэнник иҥэринэр диэммит, өйдөбүнньүк стендэни тэрийэргэ былааннаммыппыт. Оҕолор бэйэлэрин хос эһээлэрин аҕаланнар, сырдык мэтириэттэрин манна иилэннэр, кыттыгастаах курдук ананаллар. Ону сүрдээҕин маннык тардынаннар, мин бу Аҕа дойду көмүскээччитэ буолуоҕум, мин эмиэ эһээм курдук буолуоҕум диэн холобур оҥостоллор. Ол сылтан бу ылсаммыт сыл саҕаланыыта ылсаммыт бу бүгүн олоххо киирдэ үрдээх долгутуулаах күн. Барыта бэйэбит үлэһиттэрбит бу макетыттан хаҕалаан бу тиһэҕэ тириэрдиэхпитин үлэлэстибит. Истиэндэр ыллар долгутуулаах күнүгэр улахан бөлөх уолаттара Өксөкү сиэннэрэ чичип-чаап хамсааһын чилиэттэрэ буолбуттарын туоһулуур түөскэ кэтэр бэлиэлэри туттулар. Биһи дойдубут үрдүнэн бу алын кылаас үөрэнээччилэригэр Орлят России диэн федеральный программа баар. Программа социальной активности диэн. Онтон быйылгыттан бу программа уһуйааннарга киирэр. Өксөкү ону биһиги республикабытыгар региональный компоненынан Орлята России Өксөкү сиэннэрэ Чечеп-Чаап диэн буолар. Бу Хатыҥчаана уһуйаан оҕолоро биһи улууспутугар биир бастакынан киирдилэр. Дьоро күн уһуйаан иитиллээччилэрэ байыаннай ырыалары ыллаатылар, хоһооннору эттилэр. Маннык дьоллоох олох иһин олохторун толук курбут, маннык ахсын дьоннор аатын үйэтитэр туһуттан. Хаан урун аймахтарын сүрэхтэрин сылааһыттан төрөөбүт күнү буодурунан таас оссобот урдулара өрө үүнэн таҕыста, өлбөт сүппэт өйдөбүнү. Кыра сылдьан манна таптаан куруук мустар буолаллара, рейкалаан тустан буордан Былыа сырсаан ньурдара сарсыарда буолар диэри сайыҥҥы күн аҕыйдан. Маны тэҥэ оҕолор өйдөбүнньүк истиэндэҕэ мэтириэттэрэ ыйаммыт хос эһээлэрин тустарынан кэпсээтилэр. Мин эһэм Миронов Алексей Петровын Петрович Тини сэрилэй дьыбыта кини мин турдут Алеша диэн аттаах. Мин кини турдут тохсун булуохпун баҕарабын. Мой дедушка в Калининграде воевал. За это он получил медаль. Мин эһэбим аата Василий Александрович кини сэриигэ сылдьыбыта. Истиэндээх хаартыскалар эрэ буолбакка, сэрии сылларын санатар мал-сал, Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа Василий Шараборин уордьаннара, мэтээллэрэ турдулар. Уһуйаан иһигэр маннык өйдөбүнньүк истиэндэ баар буолбута үүнэн эрэр көлүөнэҕэ Аҕа дойду сэриитин уоттаах толоонугар дойдуларын көмүскээбит, тыыннарын толук уурбут бэтэрээн дьоммутугар ытыктабыллаах сыһыан иитиигэ олук буолара саарбаҕа суох. Саҥа күҥҥэ анаан Амматтан Тамара Сметанина, Илья Лыткин. Өтөх төҥүргэстээх, сур кэристээх, уруккутун билбэт киһиндикитэ суох, ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Онтон күндү көрөөччүлэр бит муус устар хүрбүт үрдүс уонна хүрбү бэһис күннэригэр опера уонна балет театрын сыанатыгар Петр Ильич Чайковскай өлбөт-сүппэт айымньыта Челкунчик балет саҥалыы тыынынан тахсыаҕа. Туруоруу улуу композитор 185 сыллаах үбүлүөйүгэр ананыаҕа. Бастакы бастакы састаапка сүрүн оруоллары опера уонна балет театрын солистара Анастасия Платонова уонна Сарел Афанасьев толоруохтара. Спектакльга бэлэмнэнии хайдах бара турарын кэлэр материалга көрүөххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ. Щелкунчик опера уонна балет театрыгар турбута отучча сыл буолла. Онон кэлэктиип бу аан дойдуга бартыгар биллэр биһирэнэр улуу айымньыны саҥалыы туруорууга ылсан, көрөөччү дьүүлүгэр буйга таһааран эрэр. Күн бүгүн хореографияны чочуйаллар, икки сыаҕынан көстүүмнэри тигэллэр, декорациялары, атрибуттары ситэрэллэр. Худуоһунньуктар халыптаах киистэлэринэн оҥоһуктарга ойуулары түһэрэллэр, бэл улахан кынаты оҥорбуттар. Хореография уратытык көстүөҕэ, репетициялыыр саалаҕа труппа күннэтэ күүстээх бэлэмнэниигэ сылдьар. Төһө да балет классическай туруоруу буолбутун иһин, көҥүл тыыннаах неоклассика формалаах диэн артыыстар бэлиэтииллэр. Балет үс састааптаах, онтон биирин Щелкунчик оруолун Валерий Аргунов толорор. Классикаттан быдан кырдык по движениям быдан ыарахан. Хабыс саҥа балет болар буолан таххар, бу Щелкунчик декорацияларбыт, көстүүмнэрбит барыта хабыс саҥа, үҥкүүбүт хаҥа буолар. Онон бу примерно 185 сааһыгар Чайковскийга үҥкүүлүөхтээхпит. Күһүн былаана ол фестиваль буолар Чайковского, ол онно Щелкунчигын көрдөрүөхтээхпит. Билим былааны артыыстарбыт бары бэлэмнээх дылар. Хас күнэ хаса да уонтан тоҕус кылы үлэлиибит. Өлбөх парол бар. Бары артыстар үҥкүллүлэр буоланнар уже хайаан. Щелкунчик Саҥа дьыл алыптаах кэмин кытта дьүөрэлэһэр буолан туруорууга Саха сирин төрүт оһуордара оҕуруолуу тиһиллиэхтэрэ, харыйа оонньуурдара тиллэн кэлиилэрэ эмиэ ураты көстүүлээх буолуо. Онтон кутуйахтар хоруолларын кытта хорҕолдьун саллааттар киирсиилэрэ 1812 сыллааҕы Аҕа дойду сэриитин санатыаҕа, көстүүмнэр эмиэ нуха ханыылыы буолуохтара. Мы смотрели эскизы и как готовятся костюмы. Там очень интересное решение. И, конечно же, наши художники, они подготовили прямо такие вот многослойные такие, ну, скажем, ребусы для наших зрителей, для того, чтобы каждый показ можно было находить для себя что-то новое. Театр иһигэр саҥа туруоруу иннинээҕи бэрт сэргэх сүпсүлгэн эйгэтигэр ситэрии, хоторуу, дьиҥ аптаах-алыптаах остуоруйа дойдутун тилиннэрии үгэнэ. Саҥалыы көрүүгэ хас биирдии үлэһит сүдү кылаатын укта, ол көстүүнү сотору кэминэн уу харахпытынан көрүөхпүт, сыаналыахпыт. Щелкунчик балеты улуу композитор Петр Чайковскай 185 сааһыгар сөп түбэһиннэрэн муус устар 24-25 күнүгэр сыанаҕа сүрэхтиэхтэрэ. Евгения Егорова, Жена Гармаева, Ньургун Старостин, Саҥа күн. Бу нэдиэлэҕэ республика бары киинэ театрдарыгар Диодорова Итэҕэй, Эрэн, Кыай киинэ киэҥ экраҥҥа тахсыаҕа. Бу иннинэ саҥа киинэ сүрэхтэниитэ Москубаҕа Иллюзион киинэ театрыгар буолбута. Киинэ Паралимпийскай оонньуулар үрүҥ көмүс призера, Европа, аан дойду харбааһыҥҥа чемпион чемпион Анастасия Диодорова олоҕун кэрчиктэригэр олоҕуран уһулунна. Эдэр режиссер Сандал Баишев бу бастакы улахан үлэтэ буолар. Киинэ сценарийын кини 2019 сыллаахха саҕалаабыт. Киинэ сүрүн устуулара былырыын Саха сиригэр уонна Москваҕа ытыллыбыттар. Киинэ байопик жанрынан уһуллан, аатырбыт спортсмен кыыспыт төрөппүттэрэ Людмила, Алексей Диодоровтар оҕолорун ситиһиилэригэр тус кылааттарын кини бастакы тренерэ Наталья Викторовна Степановналыын Степановалыын Диодоровалыын 2003 сылтан саҕалаан дьаныардаахтык дьарыктанан, араас ыарахаттары бииргэ туораан спорт эйгэтигэр үрдүк чыпчааллары дабайбыттарын туһунан итэҕэтиилээхтик кэпсиир. Киинэни аан бастаан көрө Анастасия Диодорова чугас дьоно, аймахтара, доҕотторо, бииргэ үөрэммит оҕолоро, биир дойдулаахтара мустубуттара. Онтон биһиги Саха сирин олохтоохторо Анастасия Диодороваҕа анаммыт киинэни муус устар 17 күнүттэн көрүөхпүт. Мин Оруна Москваҕа Тыгын Дархан кинилэлии дьоммун 2019 сыллаахха Дедорфтыкты билсибитим. Уонна онно бастакыбын этиикилэрдэҕим дии бу маннык идея бар. Туох чааһыныгытый диэн. Ну, үөрүүнү кытта үлэспиттэрэ. Онтон 19 сылтан саҕалаан сценарий суруллан, 23 сыллаахха уһулан саҕалаабыт. Мин олох кадер киинэ курдук көрбөтүм. Как будто бэйэм олоҕум мин бэйэм иннэ бар курдук барыта аҕабыт наһаа үчүгэй олох просто наһаа үчүгэйдик биэрбиттэр наһаа долгуйаммын олох хараҕым уута хаккыраан көрдүм уонна тренербытынан олорон эрэн кэпсэтэ олорбуппут туох диэн аа ити онно буолбута бу манна буолбута диэн бары случайдар онно өссө бэйэм ити төрөөбүт күөлэркибин көрөммүн наһаа долгуйдум потому что мин сайынын эрэ көрөбүн, кыһынын көрбөт буоллаҕым дии. Наһаа кыра этим буоллаҕа дии, ити травма буолбутугар, ол иһин ол түгэннэри олох өйдөөбүппүн, оҕо хааспын олох наһаа үчүгүйдүк саныыбын. Билигин уже спортом барбытым, үлэлиибин Федерация плавания республики үлэҕэ ыҥырбыттара. Ол онон адаптивное плавание сайыннарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, студиябытыгар ыалдьыттаах олоробут ол курдук төрөөбүт тыл уонна литература бастыҥ учуутала 2025 күрэс кыайыылааҕа, Айыы кыһата национальнай гимназия учуутала Рустам Николаевич Каженкин ыалдьыттары түһэ садана. Дьэ, төрөөбүт тыл уонна литература бастыҥ учуутала күрэх кыайыылааҕа буолбуккун итинсиник эҕэрдэлиибит. Дьэ, биһиги студиябытыгар манна кубогыттан аҕалаан хаартыската бу көрөөччүлэргэ анаан Аар Дархан, Аар Дархан буолбут грамотата барыта баар. Онуттан Рустам Николаевич күрэхпит туһунан кэпсиэххэ, түһүмэхтэринэн, онуттан хаһан, ханна булан астай, хайдах этэй? Күрэх ото бэлэмнэнииттэн хаҕаланар буоллаҕа дии. Бу буолар диэн олох эрдэттэн хэтинньи ыйтан ыла биллэрэллэр. Инньэ гынан дьэ бу хэтинньи ыйтан өйгүн-санааҕын сааһылаантан хаҕалааҥҥын бу муус устар хэттэ күнүгэр диэри түөрт күн устата буолла. Холобура, маҥнай эн бу сирэй күөн күрэскэ кыттар буоллаххына, медиа-визитка диэн оҥорон ыытыахтааххын. Бэйэҕин билиһиннэрии, онтуҥ эмиэ хааччахтаах. Үс мүнүүтэ иһигэр туох баар үлэҕин барытын көрдөрөн, эйигин холобура үөрэнээччилэриҥ, төрөппүттэриҥ, атын коллегаларыҥ хайдах сыаналыылларын көрдөрөн, толору соҕус оҥорон ыытыахтааххын. Онтон дьэ сүүмэрдэнэн быйыл холобура 17 киһи кытынна, урукку өттүгэр бачча элбэх киһи кытта илик диэн тэрийээччилэр этэн тураллар. Уонна дьэ түөрт түһүмэхтээх бу илин-кэлин эпикадлы түсүһүү буолла. Ол курдук маҥнай биһиги бэйэбит үлэбитин кэпсиир методическай мастерской диэн түһүмэҕи аастыбыт. Онно туох баар үлэбит ситимин, оҕолорбутун кытта хайдах үлэлиибитий, ханнык ньымалары, технологиялары туттабытый, ону барытын көрдөрдүбүт. Онтон Икки сүрүн түһүмэх бу Дьокуускай куорат оскуолаларынан буолла, ол курдук уруок уонна кылаас чааһа. Иккис нүөмэрдээх оскуолаҕа Дьокуускай куораттааҕы национальнай гимназияҕа уонна Айыы кыһата национальнай гимназияҕа буолла. Уонна түмүктүүр түһүмэх манна лауреаттар кыттыбыттара, аҕыс лауреат, ол маастар-кылаас диэн. Ол аата бу дьоҥҥо өскөтүн бастакы мастерскойга эн көннөрү кэпсээбит буоллаххына уонна ыйытыыларга эппиэттээбит буоллаххына манна бэйэҥ тутан-хабан тугу эрэ оҥоттороҥҥун кэпсээҥҥин дьэ көрдөрүөхтээххин маастарыстыбаҕын. Рустам Николаевич, дьэттэн ушталлаабын өр буллаҕа дьэ хатылын Он ахсыс сылбын үлэлээтим. Он ахсыс сылын үлэлээтим уонна өр сыллаах үлэлээбит үлэҥ дьэ бу күрэскэ кыттаҥҥын системаламмыт диэн ол туһунан кэпсиигин да. Киһи туох эбит биһи айар үлэһиттэр буоллахпыт дии. Инньэ гынан учуутал эмиэ айар үлэ курдук ол иһигэр киирэн хааллаххына ол системалааһын диэн арыйдаатын хайысхалаах үлэ. Ону хороҕор киһи кыайбат ону. Инньэ гынан манна көмөлөһөр дьонноох буолуохтааххын. Мин олох дьылҕабар махтанабын бу Айыы кыһата национальнай гимназияҕа үлэлиирбиттэн. Манна директорбытыттан хаҕалаан, Россия үтүөлээх учуутала Лидия Петровна Шамаеваттан хаҕалаан итиннэ күүс-көмө, өйөбүл бөҕөтө, өссө туох нааданы, маны маннык гыныахайыҥ диэн өй угааччылар. Элбэх буоллахтара дии сүбэһиттэр. Уонна холобура чуо бу биһиги күөн күрэспитин ылар буоллахха биһиэхэ методиспыт Клара Михайловна Охотина диэн баар, завучпут Елена Степановна Сапронова диэн баар, алын сүһүөххэ үлэлиир күүстээх методист Прасковья Никитична Петрова диэн тинник ааттаан бара туруохха сөп. Ити дьоннор холобура баар буоланнар, хүбэ-харгы буоланнар барыта тиһиллэн, үчүгэй баайтык түмүллэн таххар. Бүтэһигэр бэйэн соһуйаҕын. Ама бу миэнэ дуо диэн Хэп, онотон бу күрэххэ төһүн биир тугар хаҥаны биллэҕиҥ дии. Тугар хаҥаны биллиҥ, бэйэҕэр ылыннаҕыҥ дии. Туох онтон күрэх эйиэхэ да буолбатар атын кыттааччыларга тугу биэрдэ дии ханыгыный бу күрэх? Бастатан туран алтыһыыны биэрэр, чөй алтыһыыны. Ханнык улуустан ханнык күүстээх учуутал баар. Барыта ол 17 киһиҥ улуустартан талыллан кэлбит дьон буоллаҕа дии. Олох инники күҥҥэ сылдьан дьоннор инньэ гынан бу биһиги алтыһыыбыт мин инники миэстэҕэ турар дии саныыбын. Иккис киһи тутан ылара манна биллэн турар сүбэлэр. Олох туохха бу эйгэҕэ буһан-хатан олох маастар таһымыгар таххабыт онтон элбэх баайты күрэстэн күрэскэ сылдьар эксперттэр диэн дьоннор бааллар. Араас эксперт барыта кэлэр. Барыта институт үлэһиттэрэ буолбатах, атын эйгэттэн эмиэ бааллар. Инньэ гынан бары араас-араас сүбэни биэрэлэр. Үрдээх интэриэһинэй буолар. Аны кэпсиигин мин аны барытын билэбин дии саныыгын. Олох кэпсиигин, олох олох туоххун, үчүгэйгин бэйэҕэр эрэнэҕин. Ол гынан баран биир ыйытыынан ону барытын маннык ыйааһын бэскэтигэр туруоран кэбиһэр үчүгэй эксперттэр бааллар. Инньэ гынан эмиэ толкуйданаҕын, өссө тугу оҥоруохха сөбүй диэн. Инньэ гынан ити барыта хайдыыга тиэрдэр. Сөп. Дьэ, элбэх хаха тылын учуутала көрөн олорор буолуохтаах, элбэх хаха тылын учууталара буолуохтаах дьон бу хаха тылын учуутала биһиги даҕаны көрөн олоробут. Хаха тылын учуутала хайдах буолуохтаах? Басатан туран аһаҕас буолуохтаах, иккиһинэн бэйэтин үлэттэн сөбүлүүр уонна онтон дуоһуйууну ылар буолуохтаах. Уонна саамай сүрүнэ, биһиэхэ директорбыт да үрүйэтэрин курдук, кини оҕону таптыахтаах буоллаа дии. Оҕону таптыыр буоллаххына, онтон барыта маннык бэйэтэ хардары ханаабар таххан кэлэр курдук. Эйгэҕин табатайым буоллаххына, ити эмиэ хардары бэйэтэ кэлэр дии саныыбын. Хөп. Оннуттан оҕону бу үөрэнээччилэргин, оҕону ааҕыыга угуйууга той бэйэҥ туспа систиэмэнэн үлэлиигин дии. Хайдах көрөҕүнүй? Оҕону хайдах ааҕыыга уһуйабытый биһиги? Угуйабытый? Ото саамай сыаналаахпыт биһиэхэ ааҕыыбыт дьиҥэр буолар буоллаҕа дии. Ону көннөрү ол оҕо оҕону билбэт буоллаҕа дии. Туох да опыта суох киһи, хаҥа олох олорон эрэр киһи, ону араас ньымаларынан киниэхэ бээтиир ону дакаастааҥҥын аахтаххына чахчы эн бу сыаналаах үлэһит буолаҕын, эн хамнаһыҥ үрдүк буолар. Эн араас олох киһи көннөрү киһи көхсө иһэрийбэт идэлэрин баһылыаххын сөп диэн араас араас элбэх тылы барытын баһылыаххын сөп диэн чэ төрдүгэр иһин биир ааҕыы ыытар буоллаҕа дии. Биһи холобура элбэх айтишниктарга үлэлиибит, ити билигин этэҕин элбэх сценаристар холобура наадалар диэн да сценарий киинэ сценарийын үчүгэй уһуруйдаххына иһин үчүгдүк төлүүллэр билигин. Ол гынан баран хаамай төрдүгэр ол ааҕыытын хатаабатах киһи ону хайдах кыайыаҕай? Оҥорорун оҥоруоҕа, ол гынан баран онтуката туга эрэ тиийбэт иччитэх, туора итэҕэс курдук буолуо дии. Инньэ гынан бу оҕо ааҕарын таһынан ол ааҕар кэмигэр төбөтүгэр тугу эрэ оҥорон таһаарара, ити хараҕар көрөрө. Этэбин ээ, биир тугу кэпсээни ааҕыҥ уонна хараххатыгар тугу көрдүгүтүй диэн. Ким кини хайдаҕый диэн сүрүн көрө. Бараларын кини атын атын буолар. Хаамай ханалааҕа ити диэн. Сөп. Онуттан бэрт кылгастык саха тылын учуутала буолаары сылдьар эбэтэр буолуон баҕалаах эдэр дьоҥҥо сүбэ-ама баҕа санаа диэххэ. Саха тылын учуутала диэн саамай үчүгэй идэ. Миигин бу идэбэр өссө тохсус кылааска үөрэнэ сырыттахпына маҥнайгы учууталым, онтон кэлин өссө саха тылыгар үөрэнэн биһигини бүтэртэрбит кылааспыт салайааччыта Вера Семеновна Слепцова диэн билигин даҕаны үлэлии-хамныы сылдьар. Кини баар буолан мин бу 16 сылбын үлэлии сылдьабын. Биир да күн кэмсиммэтэҕим. Учуутал буолбуппуттан инньэ гынан эһиги эмиэ итинник бэйэҕитигэр эрэллээх буолуҥ диэн. Сөп, Руслан Николаевич, кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт, киилээх күнү баҕарабыт, оннуттан хахатыла хайда турдум. Хэтэн баран аҕарыйах иннинэ, көрөн баран чыпчылыйах иннинэ хайыы-үйэҕэ биир час тустан ааһа оҕуста күндү көрөөччүлэрбит саҥа чааһы уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Күндү көрөөччүлэрбитигэр үмүк күҥҥүт эһиэхэ түүнэрэ түстээтин, кэрэнэр кэрэһэлээтин, туппуккут эрэ тубустун, толкуйдаабыккыт эрэ туоллун, санаабыккыт эрэ хатаннын диэн сарсыардааҥҥы алгыс тылбытынан саҥа күн биэриибитин салгыы ыытабыт. Күндү көрөөччүлэрбит үттээх чэгирин куттун, кофеҕытын оҥостуҥ уонна саҥа күн биэриини астына дуоһуйа көрүҥ. Мучаспытыгар биһиэхэ эн сулускун аҕа мастаах ытыктабыллаах аҕа мастаах дьоммутугар ытыллар конкурспут тула кэпсэтиһии буолуоҕа. Ону тэҥэ Анаабырга ыччат десана Анаабырга ыччат десана хайдах туох ханнык ылла хоруктаах сылдьан кэлбиттэрин туһунан кэпсэтиһиэхпит. Биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит интэриэһинэй сюжеттарын көрүөхпүт. Онон биһигинниин бииргэ буолуҥ, арахсымаҥ, эккүөх экраҥҥытыттан тэйимэҥ. Билигин күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин итиннэринэн бүгүн сыдалта часа киин улуустарга аҕыс күнүһүн 4 градус тымныы илин аҕыс күнүһүн 1 градус тымныы буолуоҕа. Хоҕур улуустарга 10 күнүһүн 3, Бүлүү умнаһынан сырдалтаҕа 17 күнүһүн 1 градус сылаас буолуоҕа. Өлүөнэ ылын тардыытынан 13, күнүһүн 3 градус тымныы. Арҕаа улуустарга сырдалта чааска 12 градус тымныы, күнүһүн 2 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Халыма Индигир улуустарыгар 17, күнүһүн 0 градус буолуоҕа. Дьааҥыга 17, күнүһүн 7, хотугулар арҕаа улуустарга 18, күнүһүн 4 градус тымныы буолуоҕа. Туймаада хочотугар сырдалта чааска 6 градус тымныы, салгын баттаһана 756 мм тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан күндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 3-2 градус тымныы буолуо диэн күн-дьылы кэтээн көрө киин сайт иһитиннэрэр уонна бигэ диэн эрэннэрэр. Күндү көрөөччүлэрбитигэр туһаайан тиэмэтэ сандал сааспыт салаллан кэллэ, ол да буоллар халлааммыт арый даҕаны тымныы, хаардаах, ардахтаах, онон халыннык таҥна сылдьын, эҥэмтиэлээх аһылыгы аһааҥ, эккитин хааҥҥытын дьарыктааҥҥыт, эһиги чэгиэн-чэбдик туруктаах сылдьыҥ, чөл туруктаах сылдьыҥ уонна оттон сааскы халлааҥҥа сыстарбат курдук биһиги халын таҥнаһадьаххайыҥ диэн ыҥырабын билигин республика сүрүн сонуннара. Эфиргэ хассардаҥы оннор көрөҕүт студияға Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хассарданан. Амма улууһугар Саха Өрөспүүбүлүкэтин сүрүн федеральнай инспекторын эбээһинэһин толорооччу Денис Диких үлэлээтэ. Оробуочай бөлөх тутулла турар эбийиэктэргэ сылдьан үлэ хаамыытын билистэ. Ол курдук, күн бүгүн Аммаҕа икки социальнай эбийиэк күҥҥэ 200 киһини көрөр кыахтаах саҥа таас поликлиника, 360 миэстэлээх Амматааҕы лицей-интернат тутуутун бэдэрээччиттэрин көрүстэ. Хаарбах дьиэлэртэн гражданнары көһөрүү, тулаайах уонна ийэ, аҕа көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолору дьиэннэн хааччыйыы программатынан тутулла турар икки дьиэҕэ сырытта. Бу дьиэлэр ааспыт сылга киириэхтээхтэрин кэккэ биричиэнинэн үлэ уһаабыт. Маныаха бэдэрээччиттэр быйыл сылы түмүктүү дьиэлэр күлүүстэрин олохтоохторго туттарар баҕалаахтар. Быйылгы былааннарын иһиттэ, кэккэ замечаниялары хордахтары бэртэлээтэ. Оннуттан ону барытын ылынан туран, тутааччылар барытын кэмигэр хаачыстыбалаах объекттары үлэҕэ киллэриэхтэрэ диэн бигэ эрэнэ кэтэһэбит. Кэккэ причинэнэн арыйтардыллааллыбыт. Исигэр киирдэххэ фундаммытыгар мерзлотнайбыт добро биэрбэккэ именно нагрузка свай кыайан ылбаккабыт уһаатыбыт. Быйыл буоллаҕына ис үлэтинэн аҕалыахпыт уонна ыһыл бүтээр дьиэбитин туттарыахпыт. Анал байыаннай дьайыыттан кэлбит дьон уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ үлэ булалларыгар көмө эмиэ тохтообот. Дьарыктаах буолуу киинигэр сүүстэн тахса киһи сылдьыбытыттан, отуттан тахсата үлэ булбут. Байыастар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ түргэнник дьарыктаах буолалларыгар анал былаан оҥоһуллан, онно ханнык салааҕа үлэлиэхтэрин баҕараллара, стажтара, хайа кууруска эбии үөрэниэхтэрин сөп ыйыллар. Маны таһынан муус устар 18 күнүгэр Арассыыйа Министериум түмэлгэ Бүтүн Арассыыйатааҕы үлэ дьаарбаҥкатын өрөспүүбүлүкэтээҕи түһүмэҕэ былааннанар. Ону 270 тэрилтэ бэрэстэбиитэлэ мустан үлэҕэ ыҥырыахтара. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар аналлаах площадка баар буолар. Маны буоллаҕына защитники Отечественного государственный пуонда тэрийэн ыытар. Республикабыт сокуонунан үлэ миэстэтэ квоталанар. Быйылгы сылга 885 миэстэ квоталанан турар түсүччүкэ тэрилтэҕэ. Онон буоллаҕына бу тэрилтэлэр эмиэ бэйэлэрин вакансияларыгар анал байыаннай дьайыы ылар кыттыылаахтарын ыларга интэриэстээхтэр. Улуу Кыайыы уон сылыгар аналлаах Өлбөт мэҥэ полката аахсыйа быйыл булкаас форматтаах буолуо. Ол курдук тэрээһини хайдах оҥорон ыытары олохтоох былаас бэйэтэ быһаарыныа. Эрэгийиэннээҕи отделениелар олохтоох былааһы кытта уопсастыбаҕа куттал суох буолуутун толору хааччыйбыт диэн быһаарыыны ылыннахтарына, Өлбөт мэҥэ полка хаамыыта үтүө үгэс быһыытынан куорат уулуссаларын, болуоссаттарын киэргэтиэ. Быйыл Саха иһэригэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар икки бөдөҥ спортивнай тэрээһин ыытыллыа. Бу туһунан физическэй култуура уонна спорт миниистирин солбуйааччы Аида Антонова иһитиннэрдэ. Ыам ыйын 16 күнүгэр адаптивнай көрүҥҥэ эрэгийиэннээҕи бэстибээл ыытыллыа. Онтон ахсынньы бэһис күнүгэр Аҕа дойду Дьоруойдарын күнүгэр байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин өйүүр соруктаах спорт тэрээһинэ планнанар. Санатан эттэххэ, Саха иһэрин байыастара спорка ситиһиилэрин Арассыыйа таһымыгар 2023 24 сылларга номнуо көрдөрбүттэрэ. Бу чаастааҕы хонуммут итинник аныгы сепиргэ көрсүөххэ диэри. Күндүгүрөччүлэрбит биһиги биир идэлээхтэрбит Уу Алдан улууһун Мындааба сэлиэнньэтигэр тиийэн көрдөрөр-сырдатар үлэлэрин киин сиргэ турар искибиэриттэн хаҕалаатылар. Бу мээнэҕэ буолбатах, тоҕо диэтэххэ сут, кураан, сэрии ыал дьылларыгар Мындааба кэрэ аҥаардара тыраахтары миинэн тыылга улахан үлэни ыыппыттара история чахчыта. Кинилэргэ анаан олохтоохтор тупсаҕай көстүүлээх искибиэр оҥорбуттара, сүрүннүүр идиэйэни биэрбит киһинэн бу дойдуттан төрүттээх төрдүнтэн тахса сыл кэлэр көлүөнэлэри иитиигэ, уһуйууга бэриниилээхтик үлэлээбит РСФСР уонна Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, үлэ бэтэрээнэ, Мүрү нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Людмила Афанасьевна Андросова буолар. Кинини кытта сэһэргэһиини салгыы көрүөххэйиҥ. Үтүө сарсыарданан буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит, биһиги Уйгу сирэ Уус Алдан улууһун Мындааба нэһилиэгэр кэлэн турабыт. Уонна Кыайыы аҕыс сылыгар анаан бу сылга сүрдээх элбэх тэрээһиннэр буола тураллар уонна урут-уруккаттан даҕаны үтүө үгэскэ кубулуйан хас биирдии нэһилиэк улахан болҕомтону уурар буолуохтаах бу кыайыыга. Уонна мындаабалар эмиэ наһаа үчүгэй 2009 сыллаах маннык курдук искибиэр бэйэлэрин күүстэринэн туппуттара. Уонна дьэ бу искибиэр туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсиэҕэ Людмила Афанасьевна. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бу искибиэр историятын баһылса сэгэтэрэ. Дьэ бу мин сүрдээх дириҥ историялаах бөһүөлэккэ кэлэн тураҕыт. Мындаабаҕа былыр-былыргыттан диэххэ үлэһит норуот олорбут сирэ 1935 сыллаахха манна МТС тэриллибитэ. Ол тэриллэн дьэ манна бу улуу оройуон техническэй прогреһын сайдыытыгар сүрдээх улахан сүҥкэн кылааттарын киллэрбиттэрэ. 1941 сыллаахха дьааҕа дойду иһириитэ буолар. Дьэ манна бу МТС саҥардыы атаҕар туран элбэх техникаланан сүрдээх элбэх үлэһиттэнэн иһэн эдэр хоһуун дьоннор ийэ дойдуларын көмүскүү дьэ сэриигэ аттаммыттара повестканан. Ити ааҕан көрдүм. 1941 сыллаахха аҕыс тырахтарыыс араас үлэһиттэр барбыттар сэриигэ. Дьэ, онтон видео бу саҥардыы үлэлээн иһэрим тыыспыт техниката таах бааһынаҕа туран хаалар. Инньэ гынан дьэ оруйуон улахан дьэ туохха турар. Вопрос турар. Бу техникалары аны хайдах үлэлэтэбит диэн. Бааһынаҕа кимнээх үлэлиэхтээхтэрий? Онно дьэ нэһилиэктэн кыргыттары хомуйуоххайын эдэр комсомолкалары уонна тыраахтар курсун үлэлэтиэххэйин диэн дьэ уураахтааннар бу МТС дьаһалтатын улахан дьэ дьаһал уураах уураллар. Ол онно том тыйыс кэм дьаһалтата бу Роман Николаевич Дьяконовы сорудахтыыр. Тырахтарыыс кыргыттар олорор дьиэлэрин тута оҕус диэн. Тыраахтар курсун ыытаргытыгар материалы бартын була охсун диэн. Дьэ онно күргүөмнээх үлэ буолан нэһилиэктэн бу Аҕа дойду иһиритин бастакы күннэри от ыйын 12 күнүгэр аҕа уһанча кыыс дьэ тыраахтар курсугар үөрэнэ араас нэһилиэктэ бу бөһүөлэккэ мусталлар. Дьоо кыргыттары үс ый устата тыраахтар курсугар үөрэтэннэр, Кинилэри тыраахтыр уруулугар эр дьону солбуйа үлэлэҕэ туруораллар. Дьол кыргыттар сэрии бүтүөн диэри, сэрии да кэнтэн кытта тырахтарыстарынан үлэлээбиттэрэ. Кинилэри бу дьэ сүрүннээн Роман Николаевич Дьяконов үөрэппитэ. Онно Крылов Роман Андреевич, Чэрдэх урукку бастакы тырахтарыстар чөксүлэрэ барыта ити курска аллаха улахан көмөнү оҥорбуттара. Сөп тырахтарыс кыргыттарга анаан уолаттарга уонаан сэрии кэмигэр тыылга кыайыны уһансыбыттара диэн ааттааммыт бу 2009 сыллаахха сквер аспыппыт. Бэйэбит күүспүтүнэн общественность күүһүнэн бэйэбит баҕабытынан. Онон биһиэхэ Мүрү нэһилиэгэ ол кэмҥэ дьаһалта баһылыга Амосов Василий Иванович этэ сүрдээх адьас көмөнү оҥорбута, кини поддержката биһиэхэ улахан көмөн туох күүс эппитэ, улуус эмиэ көмөлөспүтэ. Онон төһө кыахпытынан, туох баарынан дьэ сквер аспыппыт. Мин көрдөхпүнэ сүрдээх тупсаҕай көстүүлээх, саҥардыллыбыт быһыылаах дии. Аха, саҥардыллан турар нэптин. 2022 сыллаахха манна спартакиада буолта. Дьонно мен Баһылай Ивановичка этэбин биһики, дьэ ман туһаннаам диэн дьон буга кэлиэхтээх. Сеп мин сквербин көрүөхтээх. Мин бала куоракка олоробун, сен долгуйабын, онно Баһылай Ивановичка диэбит, Баһылай Иванович кивербити саҥардыаха эрэ диэн. Давай диэтэ. Мин эмиэ көмөлөһүөм, ми былаһаттыаҕым, эһи тугунан көмөлөһөҕүт диэн. Дьону бу тырахтары, суолаттарым, кыргыттарым, оҕолоргор эрийэн, манна ветеран сэбиэтэ Екатерина Кентьевнаны кытта дьэ үлэлэһэммит, көмө көдьөөн, дьэ бары көмөлөөммүт. Искибиэрбитин түргэн баайта 222 сыллаахха сабыс-саҥа гына оҥорбуппут. Наһаа үчүгэй, билигин бу көрөргө курдук аһаҕас халлаан аннынааҕы музей курдук. Былыргы техникалар иин кэлэн тураллар, техникалар өссө кэлиэхтэрэ. Сайын манна сүрдээх ыччаттар манна эмиэ сынньаналлар, сылдьаллар, сибэкки боҕону үүннэрэллэр, көрөллөр. Онон сквербитинэн киэн туттабыт. Уонна туох баар тэрээһин барыта бу Мындааба кииниттэн сквертан саҕаланар. Людмила Афанасьевна махтанабын. Уонна дьэ Бу курдук хас биирдии түөлбэҕэ кыайыыга анаан чулуу дьоммутун ааттаан тураммыт бары күүспүтүн уурдахпытына кэнники көлүөнэлэргэ биһиги улахан кылааты киллэриэхпит дии саныыбын. Онон дьэ историябытын умнумуоххайыҥ уонна инникигэ эрэллээх буолуоххайыҥ. Аскалон Семенов, Сергей Сафронов, Уус Алдан. Эһиги ыппыт ааҕан иһитиннэрэбин ол курдук күндүтүк ханыыр кэргэммин, аҕабыттын, эһэбиттин Попов Андрей Матвеевиһы хэттуон хаскын туолбуккунан кэрэ бэлиэ күҥҥүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибит. Сахабыт сирин алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, сүбэ-ама, күүс-көмө буолан өссө даҕаны уһуннук биһигини кытары олох үөрүүтүн, дьолун тэҥҥэ үллэстэн ыалдьары билиммэккэ этэҥҥэ, билиҥҥин курдук сэргэхтик олороргор баҕарабыт. Эн биһиэхэ иҥэрбит кыһамньыгын, ситиһиигинэн холобур буоларгынан үрдүктүк сыаналыыбыт. Иэйэхситтэриҥ эҥэрдэһэ, айыһыттан аргыстаһа, араҥаччылыы сырыттыннар диэн эйигин эҕэрдэни кытта кэргэниҥ, оҕолоруҥ, сиэннэрин биһиги эмиэ саҥа күнэһиттэрэ эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, дьэ, Эһиги өскөтүн үлэҕитигэр баран эрэр буоллаххытына, НВК Саха диэн сыһырыны хачайдаҥ уонна биһигинниин ханна да буларгыт бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, күн уһаан, хаар ууллан, сандал саас кэлбитинэн дьон-сэргэ үгүстүк салгыҥҥа сылдьар, айылҕаҕа дьулуһар. Онтон киин куорат олохтоохторо кыһыннары-сайыннары Дьокуускай паркатын паркатыгар сөбүлээн дьаарбайаллар. Парка быйыл сайын эбии саҥа аттракционнар кэлэллэрэ күүтэллэр. Күүтүллэллэр. Ол курдук салгыы кэлэр материалга Дьокуускай паркатыгар туох саҥардааһын үлэтэ ыытыллыбытын дьон-сэргэ төһө сылдьарын Юрий Игнатьев билистэ. Сааскы күн чаҕылаччы тыган, күн-дьыл туруга сылыйан Дьокуускай олохтоохторо иллэҥ кэмнэрин төһө кыалларынан сибиэһэй салгыҥҥа атаараллар. Маннык күннэргэ норуот саамай таптаан сылдьар сирэ сынньалаҥ уонна култуура паарката буолар. Бу пааркаҕа былырыын 24 сыллаахха в рамках подготовки дети Азияга центральный аллея реконструкцията уонна порядка 10 тысяча квадратный метра хаҥа асфальтирование уурулунна. Ким эрэ үөрэ-көтө оонньуу кэлэр, ким эрэ спордунан дьарыктанар, ким эрэ сибиэһэй салгыҥҥа күүлэйдиир. Сааскы чаҕылхай күннэри Дьокуускай олохтоохторо бу курдук туһалаахтык баттаһаллар. Хас суббота воскресенье мероприятие буолар, кими дьон партия элбэх киһидэр уонна общегородской мероприятиелар буолаллар. Ол бу ааспыт выходной. Якут встречай весну диэн мероприятие буолта, онно 17 тыһыынча гаража кырдьыбыта манна посетителлэр. Оннугу дуу хас мероприятие улахан ондокута, онон элбэх киһи Уонна хайын икки хаҥа аттракцион кэлиэхтээх июнь ыйга механическай аттракцион Звездные войны диэн уонна оҕолорго детский игровой лабиринт баар буолуо. Паарка тас көстүүтэ хара халтырыйар гына тупсаҕай буолбутунан сибээстээн, ыалдьыттар үөрүүлэрэ хас да бүк күүһүрэр диэн санааларын үллэһиннилэр. Ото биһи наһаа да элбэх буолбатар, нэдиэлэҕэ, ыйга биирдэ эмэтэ кэлэн барааччыбыт, хайын иһин сылдьабыт. Оттон бу билигин дьэ хаҥа аһыллан эрэрин көрө-истэ, билэ-кэлэ сылдьабыт. Парка хабылла сылдьыбытыгар ынырык элбэх аттракцион кэлбитэ. Ону Азия Children игин тоох сурук оҕорбуттар. Онно парка быдан үчүгэй буолбут. Куорат сынньалаҥ пааркатыгар улахан өрөмүөн ааспытын кэнниттэн ыалдьыттар элбэх уларыйыыны уонна тупсууну кэтээн көрүөхтэрин сөп. Сахалартан бастакы социалистическай үлэ дьоруойа Роман Иннокентьевич Константинов. Ааспыт үйэҕэ үлэһит дьон кэлэр кэнчээри ыччаттарын сырдык, байылыат олохторун туһугар эт бэйэлэрэ этэҥҥэ буолалларын аахсыбакка, бары күүстэрин-күдэхтэрин, билиилэрин-көрүүлэрин, сатабылларын түмэн, олохторун бүтүннүүтүн үрүлүөр үлэҕэ анаабыттара. Биир оннук киһинэн буолар Боотур Уус улууһун бастакы Болугур нэһилиэгэр 1896 сыллаахха күн сирин көрбүт Роман Иннокентьевич Константинов. Кини 1931 сыллаахха дойдутугар дьонун-сэргэтин мунньан Константинов бөлөҕө дэнэр түмсүүтүн колхуоһу тэрийбитэ. Ити кэмтэн ыла сылгы иитиитигэр күүскэ ылсан үлэлээбитэ. Арамаан 40 сыл сылгы иитиитинэн дьарыктаммыта. Итинтэн 11 сылын биирдэм хаһаайыстыбаҕа, 29 сыл коллективнай хаһаайыстыбаҕа анаабыта. Кини салайар биригээдэтэ 1945 сылтан саҕалаан добуочча ситиһиилэнэн барбыта. Ити сыл кулун дьалыбый тахсыытын 94 сыл 4 бырыһыҥҥа тиэрдибитэ. Онтон эһиилигэр 95 сылы 5 бырыһынынан хапсыбыта уонна 1947 сылга 100 бырыһыан буоларын ситиспитэ. Кини бу сыл биэһин биэс биэттэн биэһин биэс кулуну ылбыта. Күүрээннээх үлэтин туоһута кини СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1948 сыл атырдьах ыйын бэһис күнүнээҕи ыйааҕынан социалистическай үлэ дьоруойун аатын ылыыта Ленин уордьанынан уонна сиэрпэ, өтүйэ, кыһыл көмүс сулус мэтээлинэн наҕараадаламмыта буолар. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ, биһиги ыччаттарбыт Анаабыр улууһугар бараннар дьон-сэргэ дьон-сэргэ сүргэтин көтөҕө, нөрө тэҥэттэн аҕам аастаах ытыктабыллаах кырдьаҕас дьоммутугар дьиэ ис-тас үлэтигэр күүс-көмө буолан кэллилэр. Ол курдук биһиги студиябытыгар Хайа Хахалара Үөһээ Дьааҥы улууһун ыччатын түмсүүтүн салайааччыта Анастасия Чирикова ыалдьыттыыр үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Дьэ, Настя, Анаабырга баран айнаан кэллигит, хас булан бараһартыгытый, бу һырыы туһунан опсайынан кэпсэтиэххэ. Би бу то республиканская молодежная общественная организация Зема болан тох Анаабыр улууһугар чодон үс киһи болан айнаан кэлбиппит. Упсайынан чөт хайсынан айынан кэллибит. Батан. Вот. Усайна Зема туһунан кэпсиир, да? Зема туһунан кэпсиир. Усайна Зема молодежная общественная организация болан Усайна студенттар туох туга болар. Хамсааһына диэххэ. Би туох мероприятиелар тэрийэбит, ол үтүө дьыалалары оҥоробут, туох баар устудьуон инициативатын барытын оҥоробут диэбит. Хэп онуттан Анаабыр улууһугар баран дьа Хаскылаахха артыгыт, Үрүҥ Хайаҕа тиийэ артыгыт да? Тиийэн. Үрүҥ Хайаҕа Хаскылаахха тиийэҥҥит дьа дьоҥҥо көмөлөстүгүт. Кимнээххэ көмөлөстүгүтүй уонна туох үлэтин үксүн үлэлэттигит? Аха. Би бастаан Саскылаахха тиийбиппит. Опсай үс күн айнааппыт. Хаскылаахха тиийэн бастаан буллаана Тимурская тугу работа оҥорбуппут. Кыргыттар буллаана туох СВО эти сеткаларын байбыппыт бастаан. Онто уолтар буллаана по... Всей деревне, по всей деревне баран хайаан дьоннортон ыйытлы ыйытлы хаар күрдьүбүттэрэ. Муус таспыттара. Осайна туу көмөлөрбүтүнэн көмөлөспүппүт курдук. Оччоҕуна үс күн айнаатыгыт, үс күн төптөрө айнаан кэллигит. Дьэ онтон ыччат десана бу ыччат уопсастыбаннай тэрилтэтэ Зёма өссө ханнык-ханнык улуустарга бараары бу былаанны сылдьарый? Бу уонахсыстан хүббэс чыылааҕа дылы биһи үһээ Бүлүүгэ айнаан эрэбит. Опсай хас киһи алтуон алтуончика киһи баран эрэбит. Бу биһи именно хайа сахалара үһээ Дьааҥы улууһун эдэрчи түмсүүтүн түмсүүтэ буолан хүббэкки киһи буолан баран эрэбит. Онна оннуттан бэйэҥ бу хайа хахалара диэн Үөһээ Дьааҥы улууһун ыччатын түмсүүтүн салайааччыта буолаҕын. Оннуттан бэйэҕит бу Үөһээ Дьааҥы улууһун ыччатын туһунан хайа хахаларын туһунан кэпсии түһүөҥ да. Бу именно би Үөһээ Дьааҥы улууһа эдэр ыччат түмсүүтэ дьома хайа сахалара буолан усайынан туох диэххэ Тэлбэх үлэни ыытабыт. Усайынан бэйэбит испитии бастаан хайыбыт үлэлиибитиэххэ так на сплочение индиэбит курдук. Бу, например, онно манна бэйэбит триптуры курдук ыытабыт. Например, Ленский столбы баран кэлиппиэти, Хтюр баран кэлиппиэти курдук. Уонна өссө ол дүнэн тэббе хаяммыт туох тим болары. Мустар түмсэр буоллаххыт те. Аха. Түмсүүлээх буолан бараммыт онтон Зёма үрдүнэн, республика үрдүнэн туох мероприятиены тэрийэбит. Сөп онуттан холобур бу атын улуустары даҕаны да ыччата көрөн олороллор, онуттан Зёмаҕа эбэтэр бу хайа хахаларыгар киириэн баҕалаах буолахтарына эһигини хантан булалларый? Биһигитин онтон дьигинэ миха WhatsApp көһөрүөллэр дьоннор. А так биһигитин Инстаграмҥа булуоххутун сөп. Зёма Верхоянск диэн. Вот онно председатель туох Нүмерэ бар дии. Онно киирэн хайахын хуруйаххутун сөп. Сөп онуттан ыччат көхтөөхтүк кыттан устудьуон олорон оллубутта катаарарыгар онуттан кэлэр кэнчээри ыччакка холобур буолардыы өссө да онуттан бэйэлэрин кэннилэриттэн бэйэлэрин улуустарын, бэйэлэрин дойдуларын ааттатар ыччат түмсүүтүттэн зюма буолар. Онон таһынан хайа хахалара диэн үөһэ Дьааҥы улууһун ыччатын түмсүүтэ. Бу нэдиэлэҕэ пятницаҕа ди пятница күн Үөһээ Дьааҥы улууһун ыччатын түмсүүтэ, онтон Үөһээ Бүлүү улууһун ыччатын түмсүүтэ Үөһээ Бүлүүгэ аттанаары сылдьаллар. Онон Үөһээ Бүлүү улууһугар эмиэ десант күтүллэр. Онон Настяҕа махтанабыт, кэлэн ыалдьыттаабыккар. Өссө даҕаныттан хитиһиэхэ хитиһиилээх күнү, уонна ыччаты иитэр үлэҕит таһаарыылаах кыайыылаах буоллун. Күндү көрөөччүлэр бид онтон үөрэх дьыла түмүктэнэрэ чугаһаатар чугаһаан иһэр, ону тэҥэ биир кэлим эмсэ экзамеммит эмиэ чугаһаан иһэр. Онтон биһиги оҕолорбут долгуйбаттарын, оҕолорбут экзамеҥҥа бэйэлэрэ эрэллээх буолларын туһугар хайдах көмөлөһөбүтүй, хайдах күүс көмө буолабытый төрөппүттэр өттүлэриттэн туох көмө нааданый салгыы оҥоһуу өй эһиэхэ анаан сүбэтин аматын кэпсиир истиэххэйиҥ сэргиэххэйиҥ. Бастатан туран, оҕо дьарыктанарыгар, эксээмэннэригэр бэлэмнэнэригэр сөптөөх усулуобуйаны тэрийиллиэхтээх. Ол курдук уруок ааҕар миэстэтин анаан, дьиэ иһинээҕи дьон мэһэйдээбэтин курдук балаһыанньаны олохтуохтааххыт. Психологтар сүбэлэринэн, уруок ааҕар хос иһигэр фиолетовай уонна саһархай өҥ элбэх буолуохтаах, ити дьүһүннэр мэйии үлэтин күүһүрдэллэр эбит. Оҕо хайдах аһыыра улахан оруолу ылар, эрэсиими тутуһуохтаах. Аһыыр рационугар балыгы, иэдьэгэйи, эриэхэни элбэхтэ сиэтиҥ, ити бородуукталар эмиэ мэйии үлэтигэр элбэх туһалаахтар, көмөлөһөллөр. Куруутун оҕоҕо өйөбүл буолан араас ньымалары туттуоххутун сөп, а оҕо ситиһиилэриттэн дуоһуйууну, астыныыны билириэхтээххит, хайҕабыл тылларын этиҥ. А оҕо араас сорудахтары ситиһэригэр сөптөөх ирдэбили оҥоруохтааххыт. Мин билэбин, эн маны сатаан оҥоруу. Кыһалыннаххына, эйиэхэ барыта сатаныа. Эн маны барытын бэркэ диэн билэҕин. Оҕоҕо болҕомтолоохтук сыһыаннаһан, кууһан, имэрийэн, сыллаан, кинини таптыыргын биллэрэн сылаас, сырдык иэйиилэри иҥэрэ сылдьыахтааххыт. Оҕолор идэни талалларыгар ханнык психологическай ыарахаттары уонна сыыһалары көрсүөхтэрин сөбүн кыратык сырдатыам. Оҕо кыра эрдэҕинээҕи баҕатын, улааттахпына маннык үлэһит буолуом диэн таларын улаатыар диэри ситэ сайыннарбата, Талбыт үөрэҕэ ханнык үөрэх кыһаларыгар баарын, ханнык биридимиэттэри туттарыахтааҕын чуолкайдык билбэтэ. Төрөппүт сабыдыала, холобур, мин оҕо эрдэҕинээҕи баҕа санаам идэтигэр сатаан үөрэммэтэҕим, онон саатар оҕом үөрэннин, диэн күүс өттүнэн ол үөрэххэ ыытан үөрэттэритэ. Ол аата оҕо бэйэтин баҕатынан талан ылбата. Бу сүбэлэри тускутугар туһаныҥ, оҕоҕут эксээмэнин туттарарыгар күүс-көмө буолуҥ. Күнүгүрэчилэрбит дьоттон чуолаан оҕолорго этэбин, оннооҕор булоктор туттарбыппыт, эһэ даҕаны туттарыаххыт, онон наһаа санаарҕаабаккыт, сүрүнэ диэн бэйэҕитигэр эрэллээх буолуҥ. Үтүө хассарданан, хассардаан оһуннары салгыыбын. Сыл бүтүөр диэри Саха сиригэр түөрдэн биир социальнай биэги үлэҕэ киллэрэри былаанныыллар. Бу туһунан бырабыылса председателэ Дмитрий Садовников Саха Республикатын тутуу министиэристибэтин кытары ыыппыт мунньаҕар иһитиннэрдэ. Ол курдук 11 оскуола, биир оҕо уһуйаана, икки эбии үөрэхтээһини биэгэ, биир үөрэх, алта физическай култуура уонна спорт, 13 здоровье харыстабылын, сэттэ култуура объектэрэ аһыллыахтара. Маны тэҥэ «Инфраструктура для жизни» национальнай проект итинэн 690 тыһыынча квадрат метр иэннээх олорор дьиэни киллэрэри былаанныыллар. Бүлүү улууһугар кыстык улахан ыарахаттара суох түмүктэннэ. Билиҥҥитэ хаалбыт 24% саппаас от аны күөххэ диэри тиийиэҕэ. Быйыл ааспыт сылга тэҥнээтэххэ төрүөх үчүгэй, күн бүгүн 1509 төбөҕө тэҥнэстэ, онтон оройуоҥҥа ынах сүөһү уопсай ахсаана 10 тыһыынчаттан таҕыста. Улуус үрдүнэн кэнники сылларга сонун бырайыактар, кэскиллээх саҕалааһыннар олоххо киирэллэр. Биир оннук үтүө холобурунан Дьөккөҥҥө Сиккиэр хаһаайыстыба үлэтэ буолар. Манна ынах сүөһүнү түргэнник ситэр салааны тэҥэ мүөттээх ыҥырыаны иитэллэр, агротуризм хайысхатынан эмиэ дьарыктаналлар. Ол курдук хаһаайыстыбалаахтар Татарстан Республикатыттан икки сыллааҕыта тыһыынча уйа тигээйини аҕалан, ааспыт сылга икки аҥаар туонна мүөт ыллылар. Быйылгы дьылга былааҥҥа бэсиигэр Рустем Рухатович бээтинэ кэлиэхтээх, икки нэдиэлэ үлэлии, кини маткалар аҕалыахтаах уонна биһини маннык разведение мантан туохха онтун үүннэрэн таһаарарга туохтуохтаах, үөрэтиэхтээх. Былырыын 67 ыстаабыта, быйыл 57. Онтон билигин бу ол Тигээйи матка аллаҕына эмиэ сүүстэн тахса булуохтаах. Уонна быйылгы ситиһиибиттэн международный тигээйи глобал ким диэҥҥэ баран мүөппүтүн ыытаммыт кыттыыппыт. Онтон мантан иннэтэ үлэлэһэн үчүгдүк быйыл кыстаан кыстаан таҕыстылар. Бу күннэргэ Мирнэй оройуонугар 200 оҕо хомуска Ньурга үөрэниэҕэ. Ол курдук Ил Дархан граныгар аан дойду норуоттарын хомуһун түмэлэ уонна киинэ итиэннэ хомус уопсастыбаннай киин бииргэ үлэлэһэн 2023 сыллаахха культурно-образовательное событие «Хомусный код» диэн бырайыагы оҥорон кыайыылаах тахсыбыттара. Күн бүгүн бырайыак хомус эйгэтэ диэн ааттанан үөрэнээччилэргэ култуура уонна үөрэхтээһин ситимнээх ураты эйгэтин тэрийэн, үүнэр көлүөнэни хомуска сыһыаран үөрэтэ такайа сылдьаллар. Бырайыак иитинэн Мирнэй оройуонун оҕолоро хомус дьикти дьүрүскэнин үөрэтэн саҕалаатылар. Маны сэргэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоругар хомус бэлэхтээтилэр. Уопсайынан кэнники кэмҥэ көрдөххө Миинэгэ ото хомус сайдыыта көстөр. Бу мин манна студенныыр кэмнэрбэр, үлэлиир кэмнэрбэр хомусчут олох аҕыйах этэ. Биһиги Толбон диэн группалаах этибит. Ол группабытынан оттон ол эҥэр хомустуур дьоннор бааллар этэ буоллаҕа дии. Онтон билигин буоллаҕына музыкальная школаҕа, центр дополнительного образования, ДК Алмаз ити бартыгар үс сиринэн холобура Арылаахха, Айхалга бартыгар хомус бар. Онон оттон оҕолорго наһаа оттон олох болох солун буолбут буолу уоҕа дии саныыбын. Оттон иһин ханна эрэ кулгаахтарын кырыытынан истибиттэрэ буолуо диэммин эрэнэбин. Ярославскай аатынан история уонна култуура түмэлигэр көтөрдөр тустарынан кэпсиир быыстапка арылынна. Быыстапкаҕа кыыллар, көтөрдөр араас өҥнөөх куорсуннара, сымыыттара турдулар. Быыстапканы көрөөччүлэр түмэл үлэһиттэрэ чинчийии кэмигэр көтөрдөр айылҕаҕа дьиҥ хайдах олороллорун, алтыһалларын хаартыскаҕа түһэриилэрин көрүөхтэрин сөп. Быыстапка ыамыйын бүтүүтүгэр диэри туруо, оскуола оҕолоро босхо сылдьыахтарын сөп. Бу выставкаҕа уопсайынан көтөрдөр түүлэрин, кини олохторугар туох функциялааҕын, туох суолталааҕын көрдөрөр сыаллаах уонна манна кэлбит дьон араас өҥнөөх, кыраһыабай дьэрэкээн түүлэрдээх көтөрдөр чуучалаларын көрүөхтэрин сөп уонна оҕолорго анаан олох кыра оҕолорго анаан били Былыргы ящердартан, рептилиялартан аҕалаан, кинилэр хайдах баччааҥҥа диэри эволюциялаан көтөр буолбуттарын ону эмиэ көрдөрөр выставка буолар. Сарсыардааҥҥы хонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Аҕа маастаах ытыктабыллаах дьоммутугар Эн сулускун бырайыак тула кэпсэтиһиэхпит. Биһиэхэ студиябытыгар Саха Республикатын үтүөлээх артыыската, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо дьүүллүүр бэрэссэдээтэлэ Сахаайа, ону тэҥэ бырайыак ааптара Михаил Сергеев ыалдьыттылар үтүө сарсыданан. Үтүө сарсыданан. Дьэ, Михаил, бу эн сулускун биэһинтэн аҕа саастаах дьоҥҥо диэн бырайыак ааптара буолаҕын. Бу бырайыак историятыттан аҕылыахха тоҕо, уонна тоҕо аҕа маастаах дьоҥҥо? Оттон эн Хулускун диэн проекпыт быйыл бу 11 айар дьыла түмүктэнэн эрэр. Маҥнай утаа кини оҕолорго, онтон эдэр хаас бу эдэр хаас дьонугар эргэтигэр ыччакка ыытыллыбыта, онтон бу биэһэнэртэн аҕа хаастаах дьоҥҥо диэн быйыл бу үһүс төгүлүн тэриллэн ыытыллар. Оттон биллэн турар, аҕам хаастаах дьон өттүн талааннаах дьон элбэх буолахтара дии. Биһиги хор бу күрэхпитигэр эмиэ көрдүбүт. Бу быйылгы биһиги сезоммутугар сүүсчэкэ хайаапка киирбитэ. Ол онтон сүүмэрдиир түһүмэххэ түөрүн аҕыс эрэ толорооччу ааспыта. Онон биһи түөрүн аҕыс толорооччуттан билигин бу хайы талан-талан бу сахайалаах сыымайдаан-сыымайдаан билигин алта финалиһы бу субатаа көрүөхтээхпит. Хэп. Онуттан аҕа маастаах дьону дьүүллүүр хүбэ үлэтигэр даҕаны арыйатын буолу эдэр дьону дьүүллүүр да бу ырыатын хыналырдааҕар аҕа маастаах дьон ырыатын хыналыр арый устук оттон атыннардаах буолуоҕа бит ол туһунан кырата кырдатаҕын да эмиэ. Бастатан туран мин махтаныахпын баарабын бу проект авторыгар Михаил Павловичка уонна бу саха иһитиннэрэр көрдөрөр компанияҕа миигин бу быйылгы проекка председателинэн дьүүллүүр сүбэҕэ ыҥырбыккытыгар мин наһаа астынным, дуоһуйдум, киэҥ тутуннум бэйэм норуоппуттан аҕа саастаах талааннаах дьонуттан-сэргэтиттэн бу араас идэлээх дьоннор кэлэн кытыннылар. Дояркалар да бааллар, тыа хаһаайыстыбаҕа сибээстээх бу үлэһиттэр, суоппардар, учуталлар. Көрөргө наһаа үчүгэй, наһаа дьикти бэйэлэрин ырыаларын тойуктарын бу күөх экраҥҥа күндү көрөөччүлэргэ бэлэх ууммуттара наһаа үчүгэй, долгуйбакка эрэ. Онон мин наһаа киэҥ туттабын. Уоннаттан бу проект үрдүк таһымҥа ааһан эрэриттэн наһаа үөрэбин. Тоҕо диэтэр биһитини кытта бу миин кытта үлэлээтилэр норуот талааннара, бу саха ырыатын, тойугун эйгэтигэр бу улаханнык ситиспит дьоммут Алексей Васильевич Егоров курдук, Владимир Семенович Заболоцкая легенда бутти, оннуттан Владимир Петрович Индигирскай бары наһаа сөбүлээбиттэр Влади күндү көрөөччүлэрбит. Оннуттан миигин кытта бу бииргэ үлэлии сылдьар коллегаларым, Саха Республикатын үтүөлээх артыыстара Байбал Семенов курдук Тамара Попова, Варя Манатова уонна Егор Толбонов, Александр Бурнашов эмиэ баар этэ. Онон наһаа махтанабын, миэхэ бу дьүүллүүрбэр олус көмөлөспүттэрэ. Сөбүнөттөн бу хубуотаҕа биһиги күрэхпит түһүмэхтэр түмүктэнэннэр финалы буолуохтаах. Финалга дьэ уопсай төрдүн аҕыс киһиттэн хас киһи таҕыста? Финалистар ааттара барыта биллэр. Финалистар ааттара биллэр. Төрт наҕыс киһиттэн биһи алта киһини талылар бу дьүүллүүр сүбэ. Ол курдук Тааттаттан Анна Баюкина, Хаҥаластан Николай Макаров уонна Хаҥалас Нөмүгүтүттэн Пелагея Семенова, Уус Алдан Суотутуттан Мария Дмитриева уонна Хаҥаластан Степан Копырин. Өссө кими аттабакка халын араха бараларын аттаатым былайтыник алта киһи. Алта киһи финалга киирдэ. Сүрдээх интэриэһинэй буолаары турар. Ону эппэппит дии. Бэҕит көрөөрүн, күндү көрөөччүлэри олох ыҥырабын. Оннуттан куоластаан, күүстээхтик куоластаан, кыра хаалла дии. Олох кыра хаалла, түбүллэн турар көрөөччү кыттааччы долгуйаллар баабыктар таакам хастаах дьон бэйэлэрин хобур нэһилиэктэригэр, оройуоннарыгар ыллыһыдьыбыт дьон, билигин хобур республикаҕа тахсан ыллыыларыттан биһи хобдьа субуота күммүт олох күнүс көрүстүбүт даҕаны хо биһити дьон көрөрүгэр киэһэ бэһэтте чааска бары мустан үөрэн көтөн ыллыы туойа сылдьар курдук көстөр эрээри биһи онно күн устата өстө чэппиэртэн хаҕалаан эрдэттэн көрсөбүт. Репетициялиибит, ыллыыбыт, ону гын, маны гын диэн бу сахалаах сүбэлииллэр. Онтукаларын дьэ бу барытын элбэхтэ улаханнык үҥкүүлээбэт да хамсаммат да дьон ону барытын дьэ кыайа тутаннар бу көрөөччүгэ тахсалларыгар биллэн турар долгуйар буолахтара дии. Уруккута холобур көннөрү туран ыллыыр эбит буолахтарына биһи билигин дьолох. Инник ол диэки хайыс, бу диэки көр, маны гын, утары уун илиигин түһэр, төбөҕүн таһаар, хараххын түһэр, ону барытын билэ эрчийэҕин. Ол иһин суббота күнэ уопсайынан биһи кыттааччыларбытын кытары күн устата ааһар. Бу хор бу олус үчүгэйдик тас көрүҥнэрин кытта бэйэлэрэ токкуйдуур буоллулар. Мин маны кэтиэхпин баарбын бырыаҕайын диэн. Ону биһи биллэн турар хаама хүрүнэ диэн кинилэртэн ирдирбит диэн дууһан тугу ыллыырый ону биһиэхэ көрдөрдүбүт. Уонна аҕа саастаах дьоннор олоҕу билбит дьоннор буоллаа дии, көрбүт дьоннор кинилэр ырыалара, тойуктара олох атын буолар эбит. Кинилэр бу ис дууһатыттан дууһаларыттан ыллыыллар уонна оттон бу чахчы народнай проект диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэр бу балтараа ый устата бары бииргэ буоллубут. Саха норуота бэйэбит уже фавориттаахпыт диэн батта көрөөччүлэр даҕаны дии. Онон кытаатын биһитини кытта бииргэ буолун. Наһаа үчүгэй проект олох үүнэ-сайда турдун диэн ыҥырабын. Видеону көрөмүн ити биир финалистпын таһынан кэллим. Намтан уонна Ирина Неустроева финалга бара. Хэ онотон дьүүллүүр сүбэҕэ киирэр буоллахха, дьүүллүүр сүбэ дьыкыттааччыларбытыгар сүрүн ирдэбиллэрэ, нуучча тохоттон критерийдэрэ туох буолуоҕай? Ити оттон олоҕу бэйэлэрин ис сүрэхтэриттэн таһааран ылыллара диэтигит, ону таһынан өссө туох баар буолуоҕай? Отон барыта киирэр буоллаадьы. Вокал, куолас, тас көстүү, туттуу-хаптыы, артистизм диэххэ сөп Барыта киирэр, ол гынан баран син биир бу көрөөччүлэр биһирэбиллэрин ылыахтаах буоллаа дии. Бастатан туран дии саныыбын. Ис дууһатыттан ыллаан туойан. Кини биллэн турар хаҥа кыттан хаҥа быһыана телевидениеҕэ хынаата да үрдүнэн кини хайы бэйэтин хадара маннык артыыс курдук көрдөрүөхтээх. Ыллаабытар ааппыт киһи курдук көстөөхтөр тоҕо диэн долгуйбакка. Долгуйбакка. Ол били хас биирдиттэн бу биһиэхэ дьүүллүүр сүбэ дьоммут бэйэлэрэ маннык туһунан көрөллөр. Кинилэр биир араас хайысхаттан араас өттүттэн көрөр буоллахтара дии. Хобор Владимир Петрович кини музыкальный критик да буоларын быһыытынан кини бу хобор нотаны табыы били үөһээ түтүгэр хөпкө бардыҥ, аллараа инник түстүҥ диэн. Хор биһиги бу биһим хобор мин ди. Ырыаны ырыа курдук истэбин, ону иһиттэхпинэ баран хааччы дыгыллар, ону кини хобор мен тугун эрэ дьэ булан истэр. Отонно дьэ анал үөрэхтээх, анал кини олох музыкальный үөрэхтээх киһи болон иһин. Хобор дьэ кини инник алҕастарын бартын иен берер. Ну мехнах бар хобор туох индиэхтерин хөп. Амахастаах дьонун икки хөргенехтерин хөп боллаа диди. Хобор тибиһи олох туох буолбута дии эн хулускун эн хулус буолбатаххын диэн Владимир Петрович Георгий биһи ыытааччыбыт олох дуогуордаан биһи хаанын иттиэн бүт диэҕэр диэриттэн эппитэр хуону Владимир Петрович тэһин билбэти инник фишкатын курдук туттар биһи баппапыт онуттан аҕам хаастаах дьоннор онно биһи кыраты долгуйан быппыт өһөргениэхтэрин хөп буолуо хомойуохтарын хөп буолуо диэн эрээри бир лахха киһи кинилэргэ те олус улахан сүбэ буллаачы. Хин бир кинилэр бу биһиэхэ эрэ кэнэн ылан ыллыһыдьар дьон буолбатахтар. Бэйэлэрин улуустарыгар деген саамай ырыһаттара тумус туттар дьоннору эргэлэрэ, онон кинилэргэ мэһэнэх бар Араас улуустан кэлэн. Олус үчүгэй сүбэлэри биэрэллэр. Онон бэрт кылгастык көрөөччүлэрбитин бу хубатаҕа финалы көрүҥ диэн ыҥыраххайыҥ. Ото мин этиэм этэ бу хас биирдии кыттааччыбытыгар махталбын биллэрэбин тоҕо диэтэр бу аһаҕас эфирга ыллыыр бу биһиэхэ даже профессионалларга ыарахан ээ. Улахан долгуйуу буолла дии ону маладьыастар уоннаттан барыгытын кэтэһэбит бу субуотаҕа биһитин кытта бииргэ буолаарын көтүтүмэн олох. Сөп, күндү ыалдьыттарбытыгар махтанабыт, ситиһиилээх күнү баҕарабыт уоннаттан күрэххит, тэрээһиҥҥит хайатар даҕаны үрдүк таһымҥа астыҥ диэн биһиги ама күн үлэһиттэр алгыс тылбытын аныыбыт. Оннук эрэ буолсун. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ оттон үүммүт күҥҥэ, үүммүт сэттиэлэҕэ биһиги олохпутун, үлэбитин, хамнаспытын, үөрэхпитин торумнуурбутугар биһиэхэ сулустарбыт тугу билгилииллэри көмөлөһүөхтэрэ көрүөххэйиҥ. Гороскоп. Хой, бу сэттиэлэҕэ мал-сал, баай-дуол боппуруоһа сытыытык туруоҕа. Дьиэҕин-уоккун кэҥэттэр, өрөмүөннүүр баҕа санааҥ баһыйар. Ол эрээри улахан быһаарыныыны ылыныах иннинэ хас да бүк толкуйдан, ыксаама. Оҕус, саҥа сэттиэлэ олус уратытык ааһыаҕа. Үп-харчы чааһыгар төбөҕүн сынньыаҥ, төһө кыалларынан харчыгын кэмчилээн туттуоҥ эрээри онтукайыҥ кыаллыа суоҕа. Билигин саамай сүрүнэ кэлэр ороскуоттаргын ааҕын. Игирэлэр, бу сэттиэлэҕэ үлэлиир эйгэҕэр элбэх болҕомтону анаа. Харчы өлөрөргө саҥа суоллар арыллыахтара, саамай сүрүнэ тойону-хотуну кытта иирсимэ, оччоҕуна барыта сатаныа. Сэттиэлэ бүтүүтэ ону-маны атыылаһарга табыгастаах буолуоҕа. Араак, харчыгын бэйэҕэр эрэ барыы сатаа. Атын дьону хааччыйартан сылайыаҥ, санаан да түһүөн сөп. Санааҕын сааһылаа, үлэҕэр наһаа ыгылыйыма, холку буол. Хахай, олус таһаарыылаах сэттиэлэ тосхойдо. Онон сүрэҕэлдьээмэ, үлэлээ, хамсаа. Дьылҕа бэйэҕин көрдөрөргө биир түгэни бэлэхтиэ, ону куоттарыма. Үпкэ-харчыга болҕомтолоох буол. Кыыс, сүрэҕэлдьээбэтэххинэ үлэ-хамнас бэйэтэ көстө туруо, хамнас да быстыбакка кэлиэ. Араас барыыстаах дьыалаҕа саҥа салҕалааһыннарга табыгастаах кэм. Ыйааһын, бу күннэри чугас доҕотторгор аныаххын сөп. Олоххун тосту уларытар быһаарыныы ылынаргар саарбахтыыр буоллаххына, бу кэмҥэ тугу да уларыта сатаабатыҥ ордук. Саҥа билсиһиилэр баар буолуохтарын сөп, ол эрээри урукку доҕор саҥатааҕар ордугун умнума. Скорпион, бу сэттиэлэҕэ элбэҕи ситиһэр кыахтааххын. Үлэни таптыыр буолаҥҥын үгүс дьоҥҥо үтүө холобур буолаҕын, Бу күннэргэ доруобуйаҕын көрүнэ сырыт. Охчут, санааҥ түһэр кэмигэр сүргэни көтөҕөр тэрээһиҥҥэ сылдьан сэргэхсийиэҥ. Сэттиэлэ бүтүүтэ чугас дьонуҥ ардыгар эйигин өйдөөбөт курдук буолуохтара. Онтон санааҕын түһэримэ. Чубуку, өр кэмҥэ кистии сылдьыбыт кистэлэҥиҥ өрө күөрэйэн тахсан чугас дьоҥҥун соһутуон сөп. Улахаҥҥа уурбат дьонуҥ этиилэригэр болҕойор кэм кэллэ. Түөкүттэр угаайыларыгар киирэн биэримэ. Күрүлгэн, хас биирдии түгэнтэн, кэпсэтииттэн бэйэҕэр саҥаны иҥэринэргэ кыһалын. Сэттиэлэ саҕаланыыта дьон барыта эн утары туруммут кэриэтэ буолуоҕа. Тылгын-өскүн, туттугун-хаптыгын көрүнэ сырыт. Эрдэ тылаһыаххын баҕарбыккын ылан дьоллонуоҥ. Балыктар, саҥа сэттиэлэни холкутук атаар. Сороҕор кыраттан кыыһыра сылдьар буолуоҥ, улахаҥҥа иирсээн тахсыбатын туһугар мөккүөрдээх түгэнтэн куотунар ордук. Эккин-сииҥҥин чэбдигирдэргэ өрөбүл күн бэртээхэй кэм. Маны тэҥэ соҕотоҕун олорон өйгүн-санааҕын саахаланарга табыгастаах күн. Онтон муус устар тохсус онус күннэригэр республикатааҕы Басхан дьылабыай күрэх бэһис төгүлүн ыытылынна. Күрэскэ оскуола саастаах уолаттар тылларын баайынан, киэҥ билиилэринэн-көрүүлэринэн, өйдөрүнэн куоталастылар. Салгыы кэлэр материалга Айина Егорова кэпсиир. Басхан дьылабыай оонньуу республика таһымыгар киэҥ далааһыннаахтык ыытыллыбыта быйыл бэһис сылыгар барда. Күрэҕи Саха Республикатын оҕолорун уопсастыбаннай холбоһуктарын сойууһа, Үөһээ Бүлүүтээҕи Тускул оҕо киинэ, Үөһээ Бүлүүтээҕи Сомоҕо оҕо хамсааһына уонна Исидор Никифорович Барахов аатынан Саха Республикатын судаарыстыбаннай түмэлэ иилээн-саҕалаан ыытар. Басхан уол оҕону сахалыы сиэр-майгы, өй-санаа өттүнэн сайыннарар, төрөөбүт дойдуга үтүө сыһыаҥҥа, тапталга иитэр сыаллаах-соруктаах ыытыллар. Биһиги оттон бу быйылгы басхан күрэхпит дириҥ суолталанан ыытылла турар. Ол курдук оттон бары билэргэ курдук Арассыыйаҕа Аҕа дойдуну, Саха сиригэр Ийэ дойдуну көмүскээччилэр сыллара, Кыайыы аҕыс сыла уонна бу муус устар 13 күнүгэр Саха сиригэр Уол оҕо күнүн бэлиэтиибит. Онон ол чэрчитинэн барыта дириҥ суолталанан ыытылла турар. Биир сүрүн хорукпут диэн буолар, саха тыла хүтэн симэлийэн эрэрдиибитти, онно эмиэ олугуран, онно эмиэ үлэлэһэ сатыыбыт. Бу биһи бырайыакпыт ис туруга барыта хахалыы, хахалыы үчүгэйдик хаҥарар оҕо ханаатын этинэр оҕо, ырааҕы толкуйдуур оҕо, дириҥи көрөр оҕо, ааҕар оҕо бу түһүмэххэ көстөн тахсан кэлэр. Уонна бу конкурспутугар элбэх киһи хабыллар, элбэх киһи хамсыыр, көрдөххө биир эрэ оҕо кыттар курдук гынан баран кини тула элбэх киһи хамсыыр. Басхан уол оҕо дьылабыай күрэҕэ аан бастаан Үөһээ Бүлүү улууһугар 2012 сыллаахтан ыытыллан саҕалаабыта. Быйыл 12 улуустан 20 басхан уол илин-кэлин түһүстүлэр. Улуустар бэйэлэрин истэригэр күрэх ыытан, бастыҥтан бастыҥ уолу талан республикатааҕы күрэххэ кытыннара аҕалбыттар. Биһиги улууспут бу басхан күрэххэ төрдүс сылын кыттар. Биһиги оҕолорбут оттон Олус сэҥээрэллэр бу бырайыагы. Инньэ курук көхтөөхтүк кыттабыт. Быйыл улууспутугар бастакы түһүмэххэ эмиэ нэһилиэк оскуолаларыттан хетте уол кыттыбыта. Улууска ыытыллыбыт күрэх үрдээх үрдүк таһымнаахтык аспыта. Онно уолаттар оттон бэйэлэрэ эмиэ үрдээх элбэх тургутууну барбыттара. Уонна бары анал аакка тиксибиттэрэ. Онон Усенон бу бырайыак уолу үрдэтэргэ, уол өйүн-санаатын тургутарга, бэйэлэрин дойдуларыгар бэриниилээх буоларга үрдээх үчүгэй бырайыак диэн сыаналыыбыт. Күрэс уопсайа биэс түһүмэхтээх, хас биирдии түһүмэх уол тобуллар толкуйун, өйүн сымсатын, тылын сытыытын тургутар соруктаах. Ол курдук бастакы удьуор утума түһүмэххэ уолаттар үгүстэрэ 7-9 көлүөнэҕэ диэри ийэ-аҕа уустарын хасыһан билсибиттэр. Оттон Мэҥэ Хаҥалас басхан уола Ярослав Ксенофонтов бэл диэтэр төрүччүтүн сүүрбэһис көлүөнэҕэ тиийэ үөрэппит. Мин буллаана бу удьуор утумугар бастакы түһүмэххэ улаана күрэхтээбитигэр төрүччүбүн оҥоробор ийэм, эбэм булан үһүөн көмөлөөн хайапыт өттүһүнэн күүскэ үлэлээтэхпитэ. Ол национальный архивка запрос ытаммыт 1924 сыллаах үөрэх иһин үчүгэй документ кэлэн түспүтэ. Ол докумеҥҥа биһиги элбэх информация ыламмыт. Ол документ кэлэн түспүтэ олар биһиги баҕар 11 көлүөнэ тема тохтоон хаалыахпытын эбитэ. Ол документ улаханы элбэҕи быһаарбыта. Оны 2010 сыллаахха хаһыат хайаабыппыт. Эһэм өттүттэн 14 көлүөнэ диэри үөрэттим, эбэм өттүттэн хүрбэ көлүөнэ диэри үөрэттим. Салгыы уолаттар дойду салайааччыларын тус бэйэлэрин көрүүлэринэн кэпсээтилэр, блиц ыйытыыларга хоруйдаатылар. Күрэхтэһии иккис күнүгэр дебат күрэһэ ыытылынна. Манна уолаттар билиҥҥи олоххо тыҥаан турар кыһалҕалар тула мөккүстүлэр, санааларын эттилэр. Онтон кыайыгар әлһин би барылары баа буолуохтаах. Үбэ киһи бары кыайабын диэн кэлбиттэрэ буолуо диэн саныыбын. Онтон бары бэлэмнээхтэр, аха бары бэлэмнэн кэлбиттэр, төрүччүлэрин үчүгэйдик үөрэппиттэр. Бары маладьыастар буоллаа диттэр. Дэгиттэр дьоннор эбит. Өрөспүүбүлүкэбит, дойдубут кэлэр кэнчээри ыччата, басхан эрбэртэрэ инники эрэллэрбит, бэрт сымса толкуйдаах, киэҥ көрүүлээх эбиттэр. Инникитин да маннык күрэхтэр бараллара сахалыы сиэр-майгы, үтүө үгэс, тыл сайдыытыгар сүдү күүс буоларынан лаахтар Айна Егорова, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Бас-көс хаан басқан уолаттар дьэ республика биир бастыҥ дьылабыай күрэһигэр кэлэннэр күөн көрүспүттэр, күрэс былдьаспыт Тар онон күндү көрөөччүлэрбитигэр туһайаны диэхпин баҕарабын. Бу маннык күрэхтэр баар буоланнар оҕо толлубакка саҥарар, бэйэтин санаабытын санаабытын төлөрүппэккэ сайа этэр дьоҕурун манна арыйар диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бу күннэргэ Алаас алгыстаах ырыалара диэн норуот тапталлаах ырыаһытыгар Анастасия Николаевна Варламова Эдьиий Наста айар олоҕор анаммыт кинигэ сүрэхтэниитэ буолан ааста. Көрүөххэйиҥ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин народнай артыыһа, саха ассыыр култууратын үтүөлээх үлэһитэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо Анастасия Николаевна Варламова Эдьиий Настаа Чурдунтан тахса саха норуота сөбүлээн ыллыыр ырыаларын суруйбута. Онусини кини ырыаларыттан саха тугун сахалыы тыллаахха, сахалыы санаалаахха, сахалыы өйдөөххө сүрэҕин ортотунан киирэр тыллаах, мелодиялаах ырыалар буоллахтара дии. Тоусенэн мин кинини кытта элбэхтик гастроллаабыппыт, ити Уһалданынан, Сунтаарынан, туох намынан элбэх хиринэн буоллаҕа дии. Ону туох норуот ылынарын туһунан киһи этэ да барбат уонна биир саамай интэриэһинэй диэн баар, кини ырыатын киһи истэ олоруох курдук. Олох тугунан киһи надоел буолбат. Өссө уонна биир интэриэһинэй кини ыллаан истэҕин аайы куолаһа өссө чөллөрүйэн иһэр этэ. Ол улахан ырыһыт дьиҥинэн эбит. Эдьиий Настаа олус дириҥ киэҥ философиялаах айымньылардаах, киһи бу орто дойдуга оҕо буолан төрүөҕүттэн биһик ырыатыттан саҕалаан бу орто дойдуттан арахсыар диэри олоҕун барытын айымньытынан хоһуйан көрдөрбүт киһи буолар. Биир түгэҥҥэ төрдүө буолан Сунтаарга тиийэ сылдьыбыппыт Анастасия Николаевна кытта. Кини оттон гастрольга сырыттаҕына туох да борустуой киһини кытта, оҕону кытта оҕо, кырдьаҕа кырдьаҕас сүүрэн-көтөн онно сылдьар этэ. Тэбис-тэҥҥэ. Биир түгэҥҥэ буолла Элгээйгэ. Элгээйи тиийбиппит кэннэ буолла дьэ арай хойутаата концерга. Ону хайдах буолла диэппит били давление тахсыбыт. Инньэ кэнэн дьэ биһи ол скорый газубаннаан онно дьиэтигэр тиийэн укуоллаан баран сүүрдэн аҕалан. Федоровна подряд ыллаан баран төптөрөмү бардаҕа дии ол квартиратыгар. Оннук наһаа этэргэ дылы туох да иһирдэр этибит. Хасса суохта оннук. Бу кинигэни биир дойдулаахтара уонна Георгий Иванович Попов түмэн оҥордулар. Кинигэ сүрэхтэниитигэр Анастасия Варламова биир дойдулаахтара айар эйгэҕэ бииргэ үлэлэспит дьоно-сэргэтэ кэлэннэр үс сыллаах сыралаах үлэлэрин сүрэхтээтилэр. Мин ити ырыанньыгыттан туох диэн эдии Настаа духуобунай нэһилиэстибэтин кини айымньыларын үйэтитэр сыаллаах оҥордум. Ити ырыанньыкка ырыанньык атын ырыанньыктартан уратыта диэн кини куйаар кодунан эдии Настаа передачалара, кэнсиэртэрэ, ырыалара, компакт-дискалара киирдилэр, үйэтитиллэр. Уонна буоллаҕына хас да түһүмэҕинэн араарбытым, алта түһүмэххэ онно эдьиий Наста биллибэт ырыалара, хоһоонноро киирдилэр. Алаас алгыстаах ырыалара ырыанньык кинигэ музыканнарга, ырыаһыттарга, уһуйааччыларга уонна ырыаны таптааччыларга бэрт улахан дьоһун бэлэх буолара саарбаҕа суох. Анастасия Филиппова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Бу нэдиэлэҕэ республика бары кинотеатрдарыгар Диодорова Итэҕэй, Эрэн, Кыай киинэ киэҥ экраҥҥа тахсыаҕа. Бу иннинэ саҥа киинэ сүрэхтэниитэ Москва Иллюзион киинэ театрыгар буолбута. Киинэ паралимпийскай оонньуулар үрүҥ көмүс призера, Европа аан дойду харбааһыҥҥа чемпиона Анастасия Диодорова олоҕун кэрчиктэригэр олоҕуран уһулунна. Эдэр режиссер Сандал Баишев бу бастакы холонуута буолар. Киинэ сценарийын кини 2019 сылтан саҕалаабыт, саҕалаабыт. Киинэ сүрүн устуулара былырыын Саха сиригэр уонна Москваҕа ытыллыбыттар. Киинэ боепик жанрынан уһуллан аатырбыт спортсмен кыыспыт төрөппүттэрэ Людмила Алексей Диодоровтар оҕолорун ситиһиилэригэр тус кылааттарын, кини бастакы тренерэ Наталья Викторовна Степановалыын 2003 сылтан саҕалаан дьаныардаахтык дьарыктанан, араас ыарахаттары бииргэ туораан спорт эйгэтигэр үрдүк чыпчааллары дабайбыттарын туһунан итэҕэтиилээхтик кэпсиир. Киинэни аан бастаан көрө Анастасия Диодорова чугас дьоно, аймахтара, доҕотторо, бииргэ үөрэммит оҕолоро, биир дойдулаахтара мустубуттара. Онтон биһиги Саха сирин олохтоохторо Анастасия Диодороваҕа анаммыт киинэни муус устар 17 күнүттэн көрүөхпүт. Мин ровно Москваҕа Тыгын Дархан кинилэлии дьоммун 2019 сыллаахха Диодоровтан кытта билсибитим. Уонна онно бастакыбын этии киллэрдэҕим дии, бу маннык идея баар, туох чааһыныгытый диэн. Ну, үөрүүнү кытта үлэспиттэрэ. Онтон 19 сылтан саҕалаан сценарий суруллан, 23 сыллаахха уһулан саҕалаабыт. Мин олох кэдэр киинэ курдук көрбөтүм. Как будто бэйэм олоҕум, мин бэйэм иннэ бар курдук барыта аҕабыт наһаа үчүгэй олох, просто наһаа үчүгэйдик биэрбиттэр. Наһаа долгуйаммын, олох хараҕым уута хаккыраан көрдүм уонна тренербытынан олорон эрэн кэпсэтэ олорбуппут туох диэн аа ити онно буолбута, бу манна буолбута диэн бары случайдар. Онно өссө бэйэм ити төрөөбүт күөлэркибин көрөммүн наһаа долгуйдум, потому что мин сайынын эрэ көрөбүн, кыһынын көрбөт буоллаам дии. Наһаа кыра этим буоллаҕа дии, ити травма буолбутугар, ол иһин ол түгэннэри олох өйдөөбүппүн, оҕо сааспын олох наһаа үчүгэйдик саныыбын. Билигин уже спортом барбытым, үлэлиибин. Федерация плавания республики үлэҕэ ыҥырбыттара. Ол онон адаптивное плавание сайыннарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит онтон үлэҕитигэр, үөрэххитигэр барар баран эрэһэр маснаҕытыгар айынныы сылдьар буоллаххытына эһиги НВК Саха диэн сыһырын түлүппүөҥҥүтүгэр хачайдаан уонна саҥа күн биэриини кытары бииргэ буоллуҥ. Ону тэҥэ араас биэриилэр, сериаллар, ону барытын эһиги хатылаан көрүөххүтүн сөп. Уонна оттон саҥа күн биэриилиин, көрдөрө компаниялыын күн устата бииргэ булуҥ диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит үүммүт күҥҥүт эһиэхэ түөннөрө түстээтин, кэрэлэри кэрэһэлээттин, күҥҥүт ситиһиилээх, кыайыылаах-хотуулаах буоллун диэн алгыс тылбытынан үлэҕитигэр-үрэххитигэр атаардахпыт буолуохтун. Этэҥҥэ буолун, чэгиэн буолуҥ, байанайдаах буолуҥ. Көрсүөххэ диэри!